Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number one at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 54 minutos na nakaligad sa takla sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto Dri sa FM, Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number one most trusted radio network kinakandrang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Lunes, Disyembre 9, tuig 2024, kagkaron sa aton sining Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Jesse 6 días na lang, kagapaskwa na. Sa gihapon, inimula gani mo ang Kurman, Bombo Chama, Blanco, Hover. Sa mga dalaguan, kag mga nagapaunang karon nga mga balita. Mayor Jerry Treñas, balik trabaho na. Una nga ginahimo sa subong adlaw ang pagpirma sa appointment ni retired Colonel Oldarico Garbanzos bilang head sa public office or ining POSMO, Public Order and Safety Management Office. Sa dugang pa nga mga balita, babayi kag other man sining ang ginapayag punong barangay sa Kalinog, naglawig pa sa masobra 20 minutos ang tiner sa sulod sang lodging house sa Pasay City, antis ginbuksan sang banang. PRO6 king kasubong natabo sa ila kabaro, no, nga brutal nga ginpatay sa iyaman sini kangay nga pulis sa Camp Bagong Diwang. Samtang Philippine Army nagpakigangot na sa administration sa West Visayas State University main campus kag Philippine Air Force Reservist matapos makitaan ang mga flyers nga nagainganyo sa mga estudyante nga mangin katapo sa communist terrorist group. Samtang provincial ordinance nga nagahatag sa educational reintegration assistance sa mga anay katapos ang rebuilding grupo o kung nila mga kabataan ipatuman pa sa school year 2025-2026 matapos kinapasar sa third and final reading. Kag Department of Public Works and Highways sigurado na nga buksan for full capacity ang Ungka Flyover sa Disyembre 25. Muna madalakuan mga balita, issues kag impormasyon na may sentro karon sa aton sining pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan Bombo Hanay sa Udto. Sa mga kabombo naton, padayon lang kamo sa paghulog sa inyong sining mga entries para iya sa aton sining 1-2 Panalo Part 25 promo. Akon sa diin adlaw-adlaw may magadaog diri sa aton iyang daily draw. 3 ang magadaog, Lunes tungto Biyernes. Ang premyo nagaulat sa winner, India winner ang nagaulat sa premyo. Mga premyo naton, 2 magadaog sang 500 pesos ka cash. Tag 500 pesos cash ni isla. Now plus 720 pesos ka valor sang gift pack kag may urukan pa nga balde. Kag samtang sa aton sining special draw. Magabaton sa 500 pesos ka cash kag limited edition nga radio nga wala na lansang sa isa lamang ka istasyonan in the fixed dial. May flashlight LED light, pwede sa kuryente, pwede man sa battery, rechargeable pa ini. Ano pang ginaulat mo, magulog na sa imo sining nga mga entry sa agod, ikaw ang masunod nga magdaog. Detalye sa mga nagapauna kag dalakuan karon nga mga balita. Balikan ta pagkatapos ang Bombo Network News. Isa ka panugyan para makasave ikaw sang kwarta amo nga balon ikaw sang imo kaugalingon nga pagkaon kag tubig. Kung magpadayon ikaw bakal sang lunch o kung mag-order, natural nga salampaw-sampaw gidi ang imo nga balayran. Ang kalabanan nga restaurant meals, take note, unlimited man sa calories, gani daw malayo gid nga mangin healthy ikaw. Apang kung ikaw magbalon, makalikaw na ikaw sa gasto sa kwarta, kag calories, makalikaw pag ikaw sa gasto sa tiyempo. Wangod hindi na ikaw maglakat, magpila, kag magpainit, agod mag-order sang pagkaon. Bangod sina, mas mangin produktibo ikaw sa trabaho o kon sa eskwelahan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang Iloilo ang pinakaunang syudad sa luwas ng Manila. Ito
ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News, noontime edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw po ngayon ng Lunes, ikasyam sa buwan ng Disyembre taong 2024. Mga kabombo Kister Nation, sa atin pong Christmas countdown, 16 days na lamang po, Pasko na. Sa ulo ng ating mga balita. Sa ating mga pangunahing balita, ang barko ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources tinutukan naman ng laser ng 6 na beses ng barko ng China. Doon po yan sa may West Philippine Sea. Ang House Blue Ribbon Committee naman kinumpirmang bogus ang iba pang mga pangalan na nakatanggap ng confidential funds mula sa Office of the Vice President. Ilang mga nakabinbin naman ng panukalang batas, posible raw na hindi na matalakay sa oras tumakyat na sa Senado ang impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. 3 namang batas na may kaugnayan sa basic education, agricultural tarification at VAT refund nilagdaan na ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Sa ating police report mamaya, most wanted communist terrorist leader arestado na ng Crime o Criminal Investigation and Detection Group. Ang pagdiriwang naman ng anibersaryo ng Communist Party of the Philippines sa Disyembre 26 pinaghahanda na yan ng pambansang pulisya. Sa international news, tutukan po mamaya ang Syrian Prime Minister iniskortan ng rebelding grupo palabas ng opisina para daw sa paglilipat ng authority matapos ngang mapatalsik si President Assad. At sa sports, balita, Joel Embiid balik na sa paglalaro matapos ang pagliban sa unang 17 laro ng Philadelphia 76ers. At live nationwide via satellite, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Tinutukan ng laser ng hindi pa matukoy na bilang na barko o na barko ng China ng 6 na beses na nagtagal ng 5 minuto ang 2 barko ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources vessel na BRP Dato Tamblot habang patungo sa Pag-asa Island sa may West Philippine Sea. Nangyari ang insidente pasado alas 8 ng gabi noong araw ng Lunes, Disyembre 2 sa bisinidad ng Hasa-Hasa Shoal na nasa 60 milya ang layo mula sa Palawan. Subalit dito lamang linggo inilabas ang naturang insidente o yung detalye po ng naturang insidente. Nai-record naman ng mga sakay na crew ng kasamang Bureau of Fisheries vessel na BRP Dato Matanam Taradapit ang naturang insidente gamit ang night vision camera. Base sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, gumamit umano ang barko ng China ng high-intensity laser na kulay pula bagamat lumalabas na kulay lila ito sa mga larawan. Wala namang crew members ang nasaktan sa naturang insidente, subalit nagdulot ng pananakit sa mata ang naturang laser. Una rito nagtungo sa naturang shoal ang 2 sibilyang barko ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources para magbigay ng supply na langis at pagkain para sa mga mangingisdang Pilipino na nasa lugar at patungo sa Pag-asa Island para yan sa scientific research. Samantala, binatikos naman ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ang panibagong insidente ng maritime aggression ng bansang China. Sa isang statement, sinabi ng ahensya na ang naturang video ay nagpapakita ng realidad sa ground na hinaharas at minsan ay inaatake ng mga barko ng China ang Philippine vessel na nagsasagawa ng regular na pagpapatrolya sa Exclusive Economic Zone ng Pilipinas, taliwas yan sa pahayag ng Chinese Embassy sa Maynila na ang mga barko ng ating bansa ang siyang nagsasagawa ng mapanganib na maniobra laban sa kanilang mga barko. Sa ngayon, wala pang inilalabas na pahayag ang National Task Force for the West Philippine Sea kaugnay sa napaulat na laser harassment ng bansang China. Samantala, magtataas naman po ng alerto ang Philippine Coast Guard para po yan sa Christmas season simula sa araw ng Biyernes, Disyembre 13 hanggang sa Enero 6 ng susunod na taon. Kaugnay nito, inihahanda na ng ahensya ang kanilang operating units para matiyak ang ligtas, maayos at maginhawang biyahe sa dagat ngayong Christmas season. Maliban dito, inatasan na rin ng Philippine Coast Guard Commandant Admiral Ronnie Hill Gavan ang lahat ng Philippine Coast Guard District, Station at Substations na paigtingin pa ang seguridad at mga kaukulang safety measures sa lahat ng mga pantalan at ferry terminals.
Ito ay para na rin sa maayos na operasyon at pagbiyahe ng publiko at seguridad na rin ng mga turista sa beach at private resorts sa buong Pilipinas. Sa isang statement, sinabi ni Admiral Gavan na inaasahan na nila at pinaghahandaan ang mataas na volume ng maritime traffic. Nagsagawa na rin anya ng 24/7 na monitoring lalo na sa Visayas kung saan ngang maraming tourist destinations. Hinikayat naman ni Admiral Gavan ang mga Coast Guardians na manatiling listo sa pag-inspeksyon sa mga passenger terminal at sakay ng mga barko. Mayroon din anyang safety inspector sa port terminals at law enforcement teams sa strategic tourist vacation spots. Mayroon ding mga patrol teams sa critical vicinity waters at mayroon ding mga deployable response group bilang karagdagan po yan na security augmentations at para na rin po sa rescue mission sakaling kailanganin. Sa iba pang mga updates, sinasahan na ng pamunuan ng Parañaque Integrated Terminal Exchange na papalo sa 3 milyong mga pasahero ang mga dadagsa sa terminal simula sa Disyembre 20 hanggang Enero 6 ng susunod na taon. Sa isang pahayag, siniguro ho ng Parañaque Integrated Terminal Exchange na magiging maayos at banayad ang kanilang ilulunsad na biyaheng o uplan biyaheng ayos para sa mga bibiyahe pa uwi ng kanilang probinsya, katuwang dyan ang mga ahensya ng pamalaan para sa inaasang pagdagsa ng mga pasahero. Katuwang naman ng naturang terminal ang Department of Transportation, ang Land Transportation Office at ang Metropolitan Manila Development Authority para sa mas maayos na biyahe sa mga lansangan dito ho sa National Capital Region. Sa ilalim naman sa mga inspection ang mga naturang bus at maging yung mga driver para sa mas ligtas na biyahe ng mga pasahero mula ho at maging yung mga papuntang Maynila. Samantala, nagtalaga naman ang Parañaque Integrated Terminal Exchange ng mga karagdagan pang mga bus para humaiwasan ng mga delay at masiguro na makakasakay lahat ng mga pasahero magmula dito sa Metro Manila. Samantala, tutulong na rin ang Joint Task Force National Capital Region ng Armed Forces of the Philippines sa pagbabantay sa buong Metro Manila sa kabuuan po yan ng holiday season. Bahagi ng commitment ng naturang task force ay ang pagpapatrolya sa Kamaynilaan, dagdag na personnel at iba pang mga tulong na maiaambag sa National Capital Region Police. Ayon kay Joint Task Force National Capital Region Commander Brigadier General Eric Maambak, tutulong din ang task force sa law enforcement operations ng Philippine National Police, intelligence gathering, paghuli sa mga wanted person at pagsupil sa mga loose firearm. Ayon pa kay Maambak, tutulong din ang task force sa pagmamanman at paglansag sa mga organized crime group na kalimitan pong gumagala kapag sumasapit ang holiday season. Ang naturangang Joint Task Force ay isang task force po yan na binuo ng Armed Forces of the Philippines na dinisenyo upang tutukan ang terorismo at insurhensya sa ating bansa. Nagsisilbi po itong support unit sa Philippine National Police National Capital Region sa pagmimintine ng peace and order sa Kamaynilaan. Oras natin mga kabumo, meron na ho tayong 10 minuto makalipas ang 12:00 ng katanghalian. Pasintabi ho muna sa mga nanananghalian, medyo maselan po ang nilalaman ng ating susunod na balita. Nakaburol na ho ngayon ang labi ng pinagbabaril at chinapchap na pulis ng kapwa ho nito pulis sa loob ho ng Kampo Bagong Diwa dyan sa may Taguig City. Pansamantalang inihihimlay muna ngayon ang labi nitong si Police Executive Master Sergeant Emmanuel De Asis sa isang chapel ng Camp Karingal sa may Quezon City. Dadalhin ho kasi ang labi ni Police Executive Master Sergeant De Asis sa probinsya at habang hindi pa ito na iuwi ay napagdesisyonan na dito ho muna ihimlay sa may Quezon City Police District. Maalala ho na pinaslang si Executive Master Sergeant De Asis ng kanyang kabaro na si Police Lieutenant Colonel Roderick Pascua at inilibing ang hiwa-hiwalay na parte ng katawan sa pagmamay-aring lute ho nito doon sa may Baguio City sa may Cordilleras. Paliwanag naman nitong si Colonel Pascua na huli niya raw na nakikipagtalik itong si Executive Master Sergeant De Asis sa kanyang misis. Kaya niya nagawa ang krimen. Bagay na pinabulaanan naman ng pamilya nitong si De Asis.
Ayon sa anak ho ng biktima na isa ring pulis, wala raw katotohanan na nagpagtalik ang kanilang ama sa misis nitong si Pascua at ang katotohanan daw ay pinagplanuhan ang naturang krimen. Brutal na pinatay ng mag-asawang Pascua ang kanyang ama. Samantala, kuha po tayo ng report mula dyan sa may Senado dahil ilan pong nakabinbin na panukala na batas, posibleng hindi na daw matalakay sa oras na umakyat sa Senado ang impeachment complaint laban kay Vice President Sara. Kaugnayan, kuha po tayo ng buong detalye sa pag-uulat ni Bombo JC Galvez. Posibleng hindi na matalakay pa ang ilang mga nakabinbin na panukalang batas sa oras na umakyat sa Senado ang nilulutong impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Itong sa palagay ni Senador Sherwin Gatchalian kung saan umiwas na rin ang senador na magkomento sa merits ng impeachment complaint laban sa bise. Paliwanag ng senador, ang concentration ay bubuhos sa pag-aaral ng impeachment, dahilan kung bakit posibleng bumagal ang usad o tuluyang hindi na matalakay pa ang mga panukalang batas. Isa ring dapat tingnan ay ang oras, lalo't magpapasko na at papalapit na rin anya ang campaign period para sa 2025 national and local elections. Samantala, sinabi naman ni Senate Minority Leader Coco Pimentel, kailangan magsakripisyo ng mga senador, partikular ang mga re-electionists sa oras na iakyat na sa mataas na kapulungan ang impeachment complaint laban kay VP Sara. Kahit mag-adjourn na ng sesyon, ay tuloy pa rin anyang impeachment trial dahil inaasahan ng mga tao na magsasakripisyo sila sa kanilang oras at alam din ng mga tatakbong senador na posible silang tumayong judge sa impeachment proceedings. Una nang inamin ni Senador Ronald Bato de la Rosa na maapektuhan ang kanyang pangampanya para sa nalalapit na eleksyon sa 2025 kung sakaling umakyat sa Senado ang impeachment complaint laban sa Vice President. Ayon sa Senador, sakaling umusa dito ay kailangan niyang gampanan ang kanyang tungkulin bilang Senador ng bansa. Pagtitiyak naman ng Senador na mananatili siyang impartial judge laban sa bise sakaling umpisaan na ang trial. Alam naman natin na yung impeachment is a political process. It is not a judicial process. It's a political process. Believe it or not. It's a political process. Saka chances are at lalabas talaga dyan yung political color mo. Chances are na talagang ahantong yan sa kampihan. I will remain objective. I will remain objective. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! 13 minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Abangan humamaya mga kambo, patuloy po nating inuugnayan ang linya ni Department of Foreign Affairs Undersecretary Eduardo De Vega para malaman o matiyak po yung pong seguridad, yung kalagayan po ng mga kababayan po natin dyan sa may Syria. Kasunod na rin po nung latest na development po dyan matapos tumakas po yung kanilang Pangulo papunta po ng Russia at ito hong mga tinawag na teroristang grupo, yung sinasabing nagpapalakad na sa sistema o sa paggugobyerno ng Syria. Abangan po yan mamaya. Nakausap natin si Undersecretary Eduardo De Vega ng Department of Foreign Affairs. Samantala sa iba pang mga updates, ngayon pong araw, pirmado na ho ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang Basic Education, Mental Health and Well-Being Promotion Act. Isa hong makasaysayang batas na naglalayong palakasin pa yung mga mental health programs o sa mga paaralan at magtatag ng mga bagong plantilla positions para ho sa mga school counselors. Sa ilalim ho ng bagong batas, pinag-uutos ang pagtatatag ng komprehensibong school-based mental health program para sa lahat ng pampubliko at pribadong institusyon ng batayang edukasyon. Kabilang na ang mga programa para ho sa mga out-of-school youth o mga children sa mga espesyal na kaso. Layunin nitong itaas ang kamalayan ukol po sa mental health at tugunan ng mga issue ukol dito at palakasin din ang mga hakbang na may kinalaman sa suicide prevention sa mga paaralan. Isa ho sa mga pangunahing probisyon ng batas ang pagbuo ng mga serbisyo para ho sa mental health sa loob po ng mga paaralan. Kabilang din yung pagsusuri, evaluation at yung pagsubaybay sa kalagayang pangkaisipan ng mga estudyante. Pati na rin ang pagbibigay ng mental health, first aid, pagtugon sa mga krisis at maging yung tinatawag nitong referral system. Kaugnay din po nito itatayo ang mga care center sa lahat po ng pampublikong paaralan at maging sa mga pribadong eskwelahan na sinasabing pangungunahan ng Department of Education. Ito matapos nga ho yung paglagda ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr.
doon sa Basic Education, Mental Health and Well-Being Promotions Act. Sa pamagitan naman ng pag-convert o pagbabago ho ng mga pangalan ng mga umiiral na opisina para yan sa guidance and counseling, nabatid na mga care center na ito ang magsisilbing pangunahing tagapagbigay ng mga serbisyo para ho sa kalusugang pangkaisipan o mental health at magbibigay ng mga angkop na suporta sa mga estudyante. Batay pa rin sa bagong batas, magtatatag ng Mental Health and Well-Being Office sa bawat School Division Office. Ang mga tanggapang ito ang magtatakda ng framework para sa mga programa sa mental health sa mga paaralan. Susuri at mag-aaproba doon ho sa implementasyon ng naturang batas at magsasagawa na rin ng regular na pagbisita upang matiyak na magiging epektibo ang mga ito. Nakatuka rin sa kanila yung pong pagsasanay sa mga tauhan na magbibigay ng mental health services sa mga mag-aaral. Kasabay ho nito, inatasan din ang Department of Budget and Management sa pakikipagtulungan ng Department of Education, kasama ho dito ang Civil Service Commission na lumikha o bumuo ng mga bagong plantilla positions para ho sa mga school counselors. Kabilang po dito yung mga posisyong School Counselor Associate 1 hanggang School Counselor Associate 5, School Counselor 1 hanggang 4 at Schools Division Counselor, habang ang mga kasalukuyang posisyon ay re-repasuhin at ito ho ay babaguhin ang klasifikasyon o yung tinatawag na i-re-reclassify. Samantala sa iba pang mga updates, inasahang pag-aaralan po ng Commission on Elections ang mga detalye ng mga pananambang sa isa pong incumbent Sangguniang Bayan member at re-electionist sa 2025 midterm elections. Dito hong gabi ng Sabado ay tinambangan ng biktima na kinilalang si Sangguniang Bayan member Ponciano Valleser Unia. Pinagbabaril ng mga hindi pa nakikilalang riding in tandem gunmen ang naturang biktima sa bayan po ng Umingan. Ang pag-aaral ng Commission on Elections ay upang matukoy kung makakaapekto ang bagong krimen sa kategorya ng naturang bayan para ho sa nalalapit na halalan. Ang naturang kategorya ay mahalaga para ho sa security aspect na ipapakat ng pambansang pulisya sa naturang lugar. Ayon sa pulisya, nakatakda ang isang Joint Command Conference kasama ang Commission on Elections sa Disyembre 20 at posibleng pagdedesisyonan na rin ng komisyon kung babaguhin ba ang kategorya sa naturang bayan. Sa kasalukuyan mga kabombo, patuloy pa rin ang investigasyon ng local police sa naturang insidente. Samantala, magdadala naman po ng mga pag-ulan ang tatlong weather system sa karamihan po sa mga lugar sa bansa ngayong araw ng Lunes. Ang shear line ay makakaapekto po yan sa eastern section ng Central at Southern Luzon na magdadala ng kalat-kalat na mga pag-ulan at thunderstorm sa Bicol Region, Marinduque, Romblon, Oriental Mindoro, Batangas, Laguna, Rizal, Quezon at Aurora. Parehong lagay din ng panahon ang iiral sa Visayas, Mindanao at Palawan dahil sa Intertropical Convergence Zone. Habang katamtaman hanggang sa mabibigat na pag-ulan naman ang inaasahan na mararanasan sa Quezon, Aurora, Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, Albay, Sorsogon, Marinduque, Oriental Mindoro, Palawan, Northern Samar at maging dyan sa may Eastern Samar at Dinagat Islands. Samantala, makakaapekto naman po ang hanging amihan sa Northern Luzon na magdadala ng mga pag-ulan sa Cagayan Valley at Cordillera Administrative Region at isolated light rains naman sa Ilocos Region at nalalabi pang bahagi ng Central Luzon. Iiral naman po ang isolated rain showers dala ng localized thunderstorm sa nalalabi pang bahagi ng ating bansa. Sa datos naman kaninang alas 2 ng madaling araw, wala pong low pressure area ang namataan na posibleng mabuo bilang bagyo. Sa kaugnay pa rin pong balita, asahan naman ang lalo pang pagbaba ng temperatura sa Northern Luzon dahil po sa paglakas ng Northeast Monsoon o ito hong mas kilala sa tawag na amihan. Ayon sa Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration, tuloy-tuloy pa rin ang paglakas ng amihan at dumarami na rin ang mga lugar nakakaramdam ng malamig na panahon. Samantala ngayon pong araw ay muling nakakaranas ang malaking bahagi ng Cordillera ng malamig na temperatura. Ngayon pong o kaninang umaga, aabot lamang sa 18 degrees Celsius ang naitalang temperatura sa maraming bahagi po ng Cordillera Administrative Region, habang pagsapit po ng gabi mamaya ay inaasahan pong babagsak pa ito sa 17 degrees Celsius. Samantala, mananatili namang walang bagyo sa bansa sa kabila po ng umiiral na ilang weather system. Maliban kasi sa amihan, nakakaapekto rin sa bansa ang Intertropical Convergence Zone at ito hong shear line. Pero ayon po sa ahensya,
Walang mga namumuong bagyo sa alinmang bahagi po ng bansa o sa labas ng teritoryo nito. Nakapagtala naman ng tiganin po na volcanic earthquake sa may Bulkang Taal sa nakalipas na 24 oras. Base po yan sa monitoring ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology of PHIVOLCS. Nagtagalang naturang aktibidad sa Bulkang Taal, kabilang na po ang 5 pa na naitalang volcanic tremors ng 4 hanggang sa 5 minuto. Nagbuga din ng mahinang plume ang bulkan na may taas na 600 metro na napadpad naman sa kanluran-timog-kanlurang direksyon. Una na nga pong nakapagtala ng minor phreatic magmatic eruption ang naturang bulkan noong araw ng Martes, subalit pinanatili pa rin ito sa Alert Level 1. Patuloy naman na ipinagbabawal ang pagpasok ng publiko sa Bulkang Taal Island na ikinukonsidera pa rin bilang permanent danger zone at ang pagpapalipad ng sasakyang panghimpapawid malapit po yan sa tuktok ng Bulkang Taal. Sa iba pang mga updates, pinaalalahanan ng Department of Health ang publiko na iwasan ang labis-labis na pagkain ngayon pong holiday. Pinaiwas din po ng ahensya ang publiko laban sa mga pagkain mataas ang sugar content, mga matataba at yaong mga mamantika. Ang mga naturang pagkain, ayon po sa Department of Health, ay labis na nakakapagpalala sa iba't ibang karamdaman, lalo na sa mga mayroon ng iniinom na maintenance drugs. Ayon pa rin sa ahensya, upang maging masaya ang Pasko at Bagong Taon, mas mainam na fresh at healthy meals ang ihain para ho sa pamilya at mga bisita kaysa sa mga maasukal at mamantikang mga pagkain. Pinalalahanan din po ng ahensya ang publiko na suriing mabuti ang expiration date ng mga produkto at mga sangkap na gagamitin sa paghahanda ho ng pagkain. Kung nasira o napanis na, sinabi ho ng Department of Health na kailangan ng itapon ng maayos sa mga ito. Ipinalala rin po ng ahensya sa mga minor, mga buntis at mga tsuper na iwasan pong mag-inom ng alak o maglasing sa kasagsagan ng kaliwat kanang mga handaan. Oras natin, meron na ho tayong 23 minutes makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Update po tayo mula po dyan sa may Kamara de Representantes, ang House Blue Ribbon Committee. Mga kabombo, sa pamagitan po nitong si Chairman Representative Joel Chua, kinumpirma na bugos daw ho yung ilan pang mga pangalan na nakatanggap daw ng mga confidential funds sa ilalim po ng Office of the Vice President. May update po dyan si Bomboana Lee Soberano. Kinumpirma ni House Blue Ribbon Committee Chairman Manila Representative Joel Chua na walang record ang aabot sa 405 pangalan mula sa 677 pangalang sinasabing nakatanggap ng confidential funds si Vice President Sara Duterte. Ito ang inanunsyo ni Representative Joel Chua, Chairman ng House Committee on Good Government. Ayon kay Chua, ito ay batay sa sertifikasyon ng Philippine Statistics Authority at sinabihan ng kongresista batay sa tugon ng PSA sa sulat sa komite, walang birth certificate o masasabing non-existent ang 405 na mga pangalan. Mula nang sinabi ng PSA na walang record sa civil registry ang Mary Grace Piato sa nakita ang pangalan sa Acknowledgement Receipt o AR ng Office of the Vice President. Gayon din ang Kokoy Villamin na kapwa nakita ang pangalan sa AR o sa Acknowledgement Receipt ng Office of the Vice President at Department of Education. Ilinaw naman ni Chua na ang issue lamang sa Confidential Intelligence Fund ang kanilang tinatapos ngayon. Anya, may mga issue pang nakatakdang talakayin ng komite na magsisimula sa susunod na taon. Tingnan natin ang pahayag ni Representative Joel Chua. Alinsunod dito, tayo po ay sumulat upang isumite ang 677 pang pangalan na nakalagay sa acknowledgement receipt ng DepEd kung saan tayo po ay binigyan ng tugon ng Philippine Statistics Office dated December 8, 2024 at dito kanila pong sinasabi na out of 677 individuals, 405 ay walang birth certificate o walang record sa birth certificate o pwede nating sabihin na non-existent. So nandito po ang record. Muli, sa kabilang dako, kinumpirma naman ni Chua ang umano'y maling paggasta ni Vice President Sara Duterte
sa 612.5 million confidential funds na maituturing na abuse of public trust. Sa pagdinig ng komite ngayong araw, kanilang tatapusin ang issue ng confidential funds. Ayon kay Chua, panahon na upang harapin ang katotohanan na hindi lahat ng mga nahalal o nalagay sa posisyon ng gobyerno ay pwedeng basta-basta na lamang pagkatiwalaan. Dagdag pa ng kongresista, kailangan magkaroon ng safeguards maging sa confidential funds, sapagkat hindi maiwasan na may magtatangkang gamitin ang pagka-confidential nito upang itago ang informasyon at pang-abuso sa tiwala ng taong bayan. Dagdag pa ni Chua, sa kaalaman ng lahat, ang confidential funds ay hindi discretionary allowance o funds na isang ahensya at hindi rin siya secret fund. Sabi pa ni Chua, ginagamit nila ang salitang confidential upang magbigay sa atin ng pek-inclusion na kahit ito'y lihim, ang mga pondo ay ginastos ng tama. Napansin din ni Chua ang halaga ng fidelity bond para sa special disbursing officers na siyang inatasang i-manage ang malaking halaga ng pondo ay napakababa. Tinukoy ni Chua ang kaso ng special disbursing officer sa Acosta ng Office of the Vice President na pinagkatiwalaan ng 500 million pesos, subalit ang kanyang fidelity bond ay nasa 8 million pesos lamang. At maging ditong si Special Disbursing Officer Edward Fajardo ng Department of Education na pinagkatiwalaan ng 50 million pesos, ang kanyang bond ay nasa 4 million pesos lamang. So ngayon, inahanda na ng komite ang dalawang panukalang batas para nga ihain. Ito ay resulta sa naging kanilang pagdinig dito nga sa House Blue Ribbon Committee. Yan ang latest mula dito sa Kamara. Bongo Anali. Yes, Bongo. Janet. Okay, so kung tatapusin nila ngayong araw, does it mean na ito na yung last na pagdinig ng House Blue Ribbon Committee dito sa CIF ni VP Sara? Sa ngayon, Bongo Genesis, ang tinatapos lamang ang issue ng Confidential Intelligence Fund. So, ibig sabihin, tapos na ito, i-wrap up na nila ito at may panukalang batas na ihahain ng komite. Ito ay yung an act regulating the allocation and utilization of confidential intelligence funds, imposing penalties for misuse and misappropriation o ang CIF Act. Ito yung isang panukalang batas na nakataktang ihain ng mga mambabatas ng komite ngayong linggo dito sa Kamara, at itong an act regulating special disbursing officers and imposing penalties for misappropriation or act regulating ng mga special disbursing officers. So ito yung dalawang panukalang batas na ihahain ng komite dito sa Kamara. So ito ay resulta Bongo Genesis sa pagsasara o pagtatapos sa issue ng Confidential and Intelligence Fund ng Office of the Vice President at ng Department of Education. Pero ayon kay Chua, marami pang mga issues na kanilang tatalakayin at sa susunod na taon, magsisimula ulit sila sa kanilang pagdinig dito sa House Blue Ribbon Committee. So meron pang mga serye bombuan, maliban lang dito, meron pang mga serye palang asahan dito kasi sabi ni Congressman Chua sa mga last na interview natin parang 2 o 3 hearing na lamang. Tama ka, mga 2 o 3 na lang. Kaya nga, ang sabi niya kanina sa ating panayam, may humirit kasi na mga mambabatas pa na kailangang ungkatin yung mga issue. So, ito yung mga target nila hopefully by next year, Bongo Genesis, bago ang election period at ang campaign period ay matatapos na, i-wrap up na ng House Committee on Good Government and Accountability ang kanilang pagdinig, Bongo Genesis. Okay. One last question, Bumbuan. Anong latest development dito kay Attorney Zulaika Lopez? I understand na itong House Committee on Good Government and Public Accountability ang nagpakulong sa kanya, o nag-cite in contempt sa kanya dati. May mga bagong development ba? Sa ngayon, Bongo Genesis, since nag-wrap up na sila dito sa issue ng confidential and intelligence funds, ibig sabihin wala na silang iikitain mula sa OVP at sa Department of Education at maging yung mga personnel ng OVP at ng DepEd at kasama dito si Assistant Secretary Zulaika Lopez. So ayon kay Congressman Chua, kapag na-wrap up na nila ito, ibig sabihin na-lift na rin yung contempt order sa kanila, Bongo Genesis. Okay, sige. Maraming salamat. Ingat ka dyan, Bumbuan. Live mula dito sa Kamara, Bongo Anali, Ontamio Soberano nagugulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bongo Radio Philippines, Basta Radio. Bongo! Ang sweet mo naman, ang sweet mo rin, para tayong merry manigin.
Pamangkin, pasalubong ng bayan. Samantala, tumungo po tayo sa mga karagdagang balita. Hindi po suportado ng Bulacan fireworks sellers sa mga naglipa na ngayon sa online na mga nagbebenta umano ng paputok, lalo na yung mga tinatawag na killer fireworks. Ayon sa mga eksperto at otoridad na ang mga ganito pong malalaking paputok ay maaaring magdulot ng kapahamakan o pagkamatay kung hindi nagamit ng maayos. Kaugnay nito ay ipinahayag ng grupo, partikular na Philippine Pyrotechnics Manufacturers and Dealers Association President Lia Alapide, na binigay na nila ang impormasyon sa mga ganitong klaseng grupo sa online sa Philippine National Police at ito ay kasalukuyan na raw na iniimbestigahan. Samantala, ayon din kay Central Luzon Regional Police Director Brigadier General Rodrigo Maranan, ang pagbibenta ng mga ipinagbabawal na mga paputok ay ilan po yan sa mga pinag-uusapan sa pag-implementa ng Uplan Ligtas Pasko. Sa iba pang mga updates, pinaplano ho ng Philippine Ports Authority ang pagtaas ng storage fee sa mga nakatenggang kargamento sa Manila International Container Terminal. Dahil po rito, itinatakda na ng Philippine Ports Authority ang mga serye ng konsultasyon sa mga stakeholders upang mapagdesisyonan ito sa lalong madaling panahon. Ayon naman kay General Manager J. Daniel Santiago, inaabuso na maraming mga negosyante itong storage policy ng Philippine Ports at hinahayaan lamang na manatili ang kanilang mga napakaraming container sa pier. Ang pagtaas ng storage fee ay inasahan pong pipigil sa mga negosyante sa ganitong modus, maliban pa sa dagdag na koleksyon para ho sa gobyerno. Paliwanag pa nitong si General Manager Santiago, mas pinipili umano ng mga negosyante o mga importer na panatilihin na lamang muna ang kanilang mga containers sa Manila International Container Terminal kaysa dalhin ang mga ito sa iba't ibang mga warehouse matapos ang clearance na ibinibigay naman ng Bureau of Customs. Ito ay dahil na rin sa aabot lamang sa 600 pesos kada araw yung pong binabayaran sa Manila International Container Terminal. Habang sa mga warehouse naman, ito ho'y naglalaro mula 3,500 pesos hanggang 5,000 pesos kada araw. Iyon hong kanilang binabayaran. Sa kasalukuyan, meron namanong mahigit sa 700 mga container ang nakatengga lamang sa pier at karamihan ay idineklara bilang mga agricultural products o mga agricultural commodities. Posible anyang isinadya na rin ito ng mga importer habang hinihintay nila yung pagtaas ng presyo ng mga naturang produkto bago pa ilabas ang mga ito sa merkado. Ayon pa rin kay Santiago, may tuturong ito bilang isang simpleng hoarding, bagay na kailangan na anyang aksyonan kasama ho dyan ang iba pang ahensya ng pamahalaan. Samantala, kuha pa po tayo ng karagdagang report. Ang National Most Wanted Communist Terrorist Leader arestado na ng CIDG. Pagdiriwang naman po ng anibersaryo ng CPP-NPA ngayong December 26, pinaghahandaan na rin ang pambansang pulisya. Kaugnay niyan, kuha po tayo ng karagdagang report mula kay Bombo Kelly Cordero. Arestado na ng Criminal Investigation and Detection Group sa isang manhunt operation ang isang most wanted communist terrorist leader na may patong sa ulo na 7.8 million pesos sa Barangay Gordon Heights sa Olongapo City nitong Sabado. Ang suspect ay itinuturing na isang high-ranking member ng communist terrorist group. Kinilala ito na si alias Cadindo na nasa listahan ng Department of National Defense at Department of Interior and Local Government. Ayon kay CIDG Director Police Brigadier General Nicolas Torre III, dating peace consultant si Cadindo ng National Democratic Front of the Philippines at sangkot sa pag-atake noong 2004 sa Bayugan Police Station na nagresulta sa pagkasawi ng 2 pulis. Itinuturing din daw ito na leader ng National Military Staff ng New People's Army. Sa ngayon, nahaharap ang suspect sa patong-patong na kaso gaya ng robbery with double homicide, damage to property at 15 counts of murder. Batay sa korte ng Bayugan, Agusan del Sur at Manila City, walang piyansa ang mga kaso kay Cadindo. Samantala, pinaghahandaan na ngayon ng Philippine National Police ang nalalapit na anibersaryo ng CPP o Communist Party of the Philippines sa December 26. Ayon kay PNP Public Information Office Chief at Spokesperson Police Brigadier General Jean Fajardo, mahigpit nilang babantayan ang mga lugar na may naitatala pa ring communist terrorist group.
Magsasagawa rin daw ng augmentation sa mga kapulisan sa mga lugar na vulnerable sa harassment para matiyak na hindi sila malulusutan ng anumang banta. Yes ma'am, kasama po yan definitely sa ating pinaghahandaan, lalong-lalo na doon ma'am sa mga areas na meron pa rin tayo mga reported sightings ng mga CTGs. Hindi tayo nagkukumpiyansa, may mga pagkilos po sila pagka ganyang mga dates po, kaya yung ating mga police, particularly yung ating mga maneuver forces ay ino-augment po yung ating mga local stations, particularly yung mga vulnerable sa harassment and attacks po, to make sure na hindi po tayo malulusutan ng anumang banta relating dito sa observance po nila ng kanilang anibersaryo. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Oras na natin, meron na lamang po tayong 24 o 23 minutes bago po sumapit ang alauna ng hapon. Abangan din humamaya makakausap din po natin ang tagapagsalita ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, si Director Nazario Briguera. Ito ho'y kaugnay doon ho sa kamakailan po'y insidente kung saan ay tinutukan umano ng mga Chinese vessel ng laser. Ito hong barko ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Mga 6 na beses daw ho ito. Nangyari pa po ito noong ikalawang araw ho ng Disyembre, pero kahapon lamang po inilabas ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, including ito hong video, yung footage mismo na nakuha rin ng isang vessel ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources na kasama doon ho sa nagtungo sa may West Philippines. Abangan po yan mamaya, makakausap natin ang tagapagsalita ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, si Director Nazario Briguera. Samantala muna sa iba pang mga updates. Ganap na pong mga batas ang amendments to the Agricultural Tarification Act. Ito ho yung Republic Act number 12078 at ang Value Added Tax Refund for Non-Resident Tourist Act. Ito naman po ay RA number 12079. Ito ay matapos na pirmahan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at yan po ay sa isinagawang ceremonial signing na ginanap sa Malacanang. Sinabi ho ni Pangulong Ferdinand Marcos na ang Republic Act number 12078 ay isa hong mahalagang tulong sa kakulangan sa supply ng bigas dito sa Pilipinas. Inaambyandahan po ng naturang batas na ito ang Agricultural Tarification Act upang palawigin pa itong tinatawag na Rice Competitiveness Enhancement Fund ng 6 na taon na may pinalubong budget o pinataas na budget na 30 billion pesos. Layunin po nitong palakasin ang industriya ng pagbibigas sa Pilipinas sa pamagitan po ng pagpapahusay ng mga regulasyon, kapangyarihan sa pagpapatatag po ng presyo para sa Department of Agriculture at maging yung suporta para sa mga inisyatibo tulad po yan ng pagpapaunlad ng binhi, makabagong makinarya sa pagsasaka, mababang interes ng mga pautang para ho sa mga magsasaka, pagsasanay ng mga magsasaka, maging yung pagdaragdag ng mga pasilidad sa paggawa ho ng mga compost o mga pataba, pamamahala sa peste, mga sistema sa ilalim po ng solar irrigation at ang pagpapabuti pa rin sa kalusugan ng lupa. Samantala, ang Republic Act number 12079, ito naman po ay tatawagin bilang Value Added Tax o VAT Refund for Non-Resident Tourists, ay naglalayong pataasin ang atraksyon ng Pilipinas. Ito ho'y bilang isang pangunahing tourist destination. At yan po ay sa pamagitan naman ng pagbibigay ng mga VAT refund sa mga turista na gumagastos o bumibili ng hanggang 3,000 pesos na halaga ng mga produkto mula sa mga accredited stores. Basta't ang mga item ay ilalabas ng bansa sa loob po ng 60 araw o yung kanilang bibilhin ng mga produkto ay ilalabas o bibiyahe mula ho dito sa bansa sa loob po ng 60 araw. Ang VAT refund scheme ay inaasahan pong magpapataas ng tourism spending ng hanggang sa 29.8% na inaasahan pong magdudulot ng malaking benepisyo sa mga micro, small at medium enterprises. Ang inisyatibong ito ay nakaangkla ho sa National Tourism Development Plan 2023 hanggang 2028 sa ilalim ito ng Department of Tourism na naglalaman ng mga pagpapahusay sa infrastruktura at mga digital innovation upang pagandahin ang karanasan nitong mga bisita. Sa ilalim pa rin po ng naturang batas, inatasan din ang Department of Finance sa pakipagtulungan ng iba pang mga ahensya na magbalangkas ng mga patakaran para ho sa implementasyon nito sa loob yan ng 90 mga araw.
Samantala sa iba pang mga updates, pinalalahanan po muli ng Department of Human Settlements and Urban Development ang publiko. Ukol po yan sa mga individual o grupo na ginagamit ng pambansang pabahay o gumagamit sa pambansang pabahay program o ito yung pambansang pabahay para sa Filipino Housing Program para manghingi ng pera sa mga biktima. Nilinaw nitong si Department of Human Settlements and Urban Development Secretary Jose Rizalino Acuzar na hindi tumatanggap ang ahensya ng mga investors o mga mamumuhunan para magpagawa ng 4PH project. Dagdag pa niya na ang ganitong scam ay madalas daw na pinupuntirya ang mga overseas Filipino workers o mga OFWs. Kaugnay po nito, hinimok naman ni Director Acuzar na i-report agad kung mayroon mang nagsasabi na mga ahente raw sila ng naturang programa dahil ito ay paniguradong scam lamang. Pagtitiyak din ng kalihim na tututukan nito ng pansin ng tanggapan at kung may mapapatunayan na gumagawa nito, sisiguraduhin daw nila na mabibigyan ng mga karampatang o mapapatawan ng mga karampatang kaso. Bombo International News. Kapansin-pansin ang malaking pasa sa mukha ni Pope Francis sa parte po ng kanyang baba nang dumalo po siya sa isang seremonya para sa mga bagong cardinals. Sa ulat nga ng Vatican, tumama daw ang baba ng Santo Papa sa bedside table nito noong araw ng Biyernes. Sa kabila naman po nito, makikita pa rin umanong maganda ang kondisyon ng Catholic Pontiff habang pinapangunahan nito ang seremonya para i-elevate ang churchmen mula sa 17 na mga bansa sa College of Cardinals. Isa pong elite group na kalaunan ay pagpipilian ng susunod na magiging Santo Papa. Samantala sa mga karagdagan pa pong balita sa ibayong dagat, iniskortan naman ng rebelding grupo na Hayat Tahrir al-Sham si Syrian Prime Minister Mohammed Ghazi Halali palabas ng opisina patungo sa isang hotel sa Damascus para sa paglilipat daw ng authority. Ito ay matapos ngang mapasok ng rebelding grupo ang Presidential Palace at napatalsik na si Syrian President Bashar al-Assad na tumakas kasama ang kanyang pamilya at humingi na ng asylum sa kaalyado nitong Russia. Sa isang video statement ng Syrian Prime Minister nitong linggo, sinabi niyang nakahanda po siyang ipasakamay ang gobyerno sa sino man pong bagong leader sa mapayapang transition matapos nga ideklara ng rebelding grupo na nakubkob at nakontrol na po nila ang kabisera ng Damascus at napatalisik si Syrian President Assad. Kauli niya, narito po ang kanyang naging pahayag. We are ready to cooperate with any leadership the people choose, offering all possible support to ensure a smooth and systematic transition of government functions, preserving state. Samantala sa panig naman po ng rebelding grupo, sinabi nito na patuloy pa rin po nilang tinatrabaho ang pagkumpleto sa paglilipat ng kapangyarihan sa Syria tungo po yan sa isang transitional governing body na may full executive powers. Una naman na pong nagbunyi ang rebelding grupo at mamamayan ng Syria matapos nga pong pagpapatalsik sa kanilang presidente. Sa Damascus at iba pang mga syudad naman ay nagbunyi ang mga tao doon habang iwinawagayway ang kanilang bandila at inaawit ang slogan of freedom bilang pagmarka sa inaasam na karamihan na panimula daw ng bagong kabanata sa war-torn country. Oras natin, meron na lamang po tayong 17 minutes bago po sumapit ang alauna ng hapon. Update po tayo. Kaugnay po ng balitang yan magkakabumbo sa sitwasyon po ng mga kababayan po natin, mga overseas Filipino workers doon po sa may Syria. Mayroon po tayo mahigit 700 na mga kababayan po doon. Kasama natin ang Undersecretary ng Department of Foreign Affairs, si Undersecretary Eduardo de Vega. Magandang hapon po sa inyo. Welcome sa Bombo Radio Philippines, Yusek. Yun na nga po, magandang hapon sa inyo. Thank you so much for joining us. Kamusta po yung mga kababayan po natin sa Syria after po nitong political development po kahapon, Yusek? Well, lahat kinakamusta ng ating embahada, no? Meron tayong embahada sa Damascus. Wala pa nagpapahayag na desididong umuwi kasi meron mga inabandon, mga kababayan natin, inabandon ng employer. Lumikas ng Syria. May 3 naka-shelter ngayon, 3 doon inabandon ng employer. Pero pag bumalik daw yung employer sa Syria, itutuloy nila yung trabaho nila. Puro mga domestic helpers, no? So, walang gustong umuwi, no? Pero ang maganda dito,
tumigil yung violence ngayon, kaya walang mapanganib, walang nasa panganib na kababayan natin. Yan, ang sabi ng embassy, dati lagpas 1,000, 703 ang registered, pero maring mas konti ngayon yan kasi baka yung iba lumikas ng Syria kasama yung employer nila. So, chinecheck pa nila ilang talaga mga Pilipino. Pero so far, ang word, kasi may mga PhilCom organization doon, lahat naman ng Pilipino nasa mabuting kalagayan, meaning walang delikado ngayon. Although pinapayo ng ating pamalan, yung mga nagtatrabaho or yung mga associated sa kay Assad, kunyari sa mga government official Assad, kung pwedeng umalis muna or lumipat muna, kukupin naman sila ng embassy. Meron tayong shelter sa embassy, no? So, gagawin natin lahat kung sinong gustong umuwi, papauwi natin. In fact, right now, wala dapat OFW Syria, alert level 4 ang Syria, meaning wala dapat tayong pinadala doon. Opo. Pero as of now, Yusek, ano pong ginagawa ho natin? Mayroon na hubang mandatory evacuation or repatriation para ho sa kanila? Dati pa yun. Dati pa. Alert level 4. Dati pa. Ilang taon na ito. Kaso, ayaw talaga umuwi. Yung mga dumating, yung mga Pilipino na dyan, hindi yung bagong dating. Mga dumating yan galing sa mga ibang bansa. Siguro mga kapitbahay na bansa. Parang cross country. Cross country. Ganon din sila. Alis, magko-cross country din sila. So, ang importante diyan, ang ating tanggapan, ang head ng office ngayon, wala tayong ambassador pero may head tayo, si Consul John Reyes. Nagkikipag-unayan sa kanila at tuloy-tuloy siya nagbibigay ng mga report. So ngayon, 10 ang nasa embassy ngayon, naka-shelter, 8 babae, 2 lalaki. Karamihan ng Pilipino doon babae, no? So, wala, ayaw umalis kasi alam mo yung mga kababayan natin sa Middle East, sanay na sila sa ganyan kaysa Israel, Lebanon, mahirap silang kumbinsin umuwi. Sanay na sila sa mga ganitong mga pangyayari. Okay. Bambu Ever? Alright. Yusek, nababanggit nyo po na meron na po tayong mga kababayang Pilipino na nasa 10 po, na nasa shelters. Is there any plan po ngayon na magkaroon po ng repatriation sa mga kababayan po nating Pilipino? Natural po, we just have to fund it. Ang problema, kailangan mag-take over ng mabuti yung pamahalaan para yung bagong authority sa Syria para kasi ngayon ang mga umalis sa Syria dumadaan by car. Pupunta sa kapitbahay, no? Ang gusto natin by plane, no? So, inayos natin. Pero ang 10 nun, ulitin ko, hindi sila. Gusto lang nila shelter, hindi nila sinasabi na gusto na umuwi. Hahanap daw silang employment. Pag tapos na yung gulo or pag bumalik na yung employer nila na lumikas ng Syria. Kasi ginagawa ng mga Syrian, pag may gulo, marami sa kanila, aalis lang, pupunta ng kapitbahay, Lebanon, ganyan. Tapos after a few weeks or months, babalik bigla. So, pero kung lahat ng gusto umuwi, papawin. Okay. Yusek, dun sa mga kababayan po natin na nasa boundary ho ng Syria like Turkey, Lebanon, and I believe even Jordan yata, Jordan and Israel, kamusta po yung kalagayan nila? Wala bang spillover sa mga to? So far wala kasi nagwe-wait and see. Nakita mo yung payag ng pamahalaan ng US. Ganun din mag-isip yung mga ibang bansa. Gusto lang nila magkaroon ng stability sa Syria. So far, walang spillover pa, no? At saan natin na hindi magkaka-spillover. Ang Syria, alam nyo, supporter yan ng mga yung Hezbollah, halimbawa, sa Lebanon. Kaya ngayon, all quiet ngayon dun sa Lebanon. So, saan natin tuloy-tuloy na to na magkaroon ng de-escalation of tension. Dati pa tayong nanawagan dyan, yung pamahalaan ng Pilipinas, ilang buwan na tayo nanawagan na magkaroon ng return to stability tsaka de-escalation tension. So, awa ng Diyos, walang spillover. Okay. Bye-bye. Alright. Additional lamang po, Yusek, may plano po ba ang Department of Foreign Affairs na itaas po yung alert status dyan po sa Syria, considering na mga rebelding grupo, ito po nga nagbabalak na pumalit po sa pwesto ni President Assad? Yun ang pinakamataas, madam. Alert level 4. Meaning repatriation na dapat. Kaso ayaw nga nila umuwi. Kaya mabuti naman, 700 lagpas lang.
Hindi yung libo-libo no, na magiging problema. So, hindi na maakyat yan. Alert level 4 pinakamataas. Ibig sabihin, wala tayong deployment at yung mga Pilipino sa Syria, hindi kahit natin umuwi. Kaso, hindi nga nanggagaling Pilipinas, pero may pumapasok galing sa mga kapitbahay na bansa, ibang bansa, no? Mga Arabo na nila sa Syria. So, well, ngayon na may gulo dito, ginagawa ng ating tanggapan doon lahat para sabihin na, well, oras na ngayon, umuwi na ngayon, Christmas pa naman. Okay. Kaso ang sinasabi na pag umuwi, hindi na siya makakabalik. Wala raw trabaho dito. So, palagi na narinig natin yun. No? Pero, pagkasala na lang natin sila at gumawa na sila ng desisyon kasi basta handa silang umuwi, mapapauwi natin sila. Okay. One last question, Yusek. Doon sa pagpapauwi ho natin sa mga kababayan po natin, meron na pong 10 doon sa mga shelter at kung sakaling madagdagan pa po ito, anong gagamitin po natin? Kamusta po yung mga transportation sector ho dyan sa Syria? Well, yung nga kailangan pang right now, mahirap gumamit ng mahirap yung airport, no? Hindi pa namin natitiyak na bukas yung airport. Ang ginagawa diyan, ida-drive yan papuntang kapitbahay na bansa. Usually Lebanon. Tapos galing doon iuwi. So yun yung isang paraan. However, dahil hindi naman ganun kadami, hindi natin kailangan magpadala ng repatriation. At wala namang patayan ngayon sa Syria, no? Kasi natapos agad yung takeover ng rebel. So, pag nag-request na yung ating embassy ng funding para sa commercial flights, kung open na, ang tingin namin mangyayari yan. At normal commercial, pareho sa Lebanon po. Sa Lebanon, tumahimik na doon. So, pero marami tayong nauwi rin bago natapos yung gulo. Okay. Sige, Yusek, maraming salamat. Baka may mga nais pa po kayong iwan na mensahe, no? Or siguro clarification sa mga kababayan po natin bago natin makasan ng ating interview, Yusek? Mga kababayan natin, huwag kayong mag-alala yung mga kababayan natin sa Damascus. Okay naman sila. Ngayon, ito po, magbibigay ko ng telephone number. Ito yung embassy sa Syria. Okay. Ito yung embassy sa Syria. Ibigay ko mabagal, ha? Ang area code +96. +96. Ito yung parang hotline number nila, no? +96. Tapos ang number is 39 49 15 5557. Bale, 4 na 5 yan sa gitna. Ulitin ko po. +96 39 49 15 5557. Yan po yung tawagin ninyo kung gusto nyong makausap yung embassy at may balita kayo kung may kamag-anak kayo na nawala ng contact. Okay. Yusek, maraming salamat po, ha? Okay. Si Undersecretary Eduardo De Vega mula po sa Department of Foreign Affairs. Inuulit po natin yung nabanggit po niyang numero. +916 mga kabombo, other than that, 3949155557. +96 3949155557. Patuloy din po tayong nakikipag-ugnayan sa mga kababayan po nating nasa Syria sa ngayon, no? Doon sa 700 plus na naroon po sa Syria. Kasama na yung mga kababayan po natin na malapit po sa Syria. Ang bordering country ko kasi mga kabombo ay ito hong Lebanon, Israel, Jordan, even Iraq, no? Pero sa Iraq medyo limitado rin po yung bilang ng mga kababayan po natin diyan. So, antabay lamang para sa mga dagdag na development, kaugnay pa rin po sa mga political development diyan sa may bahagi po ng Syria. Bombo Sports News. Sa ating sports balita, bumalik na po sa paglalaro itong si 2023 NBA MVP Joel Embiid matapos ang pagliban sa mga nakalipas na laban ng Philadelphia 76ers. Sa kanyang pagsabak sa laban ng Sixers kontra Chicago Bulls, gumawa ang big man ng 31 points, 12 rebounds at 4 na assists. Daan upang may panalo ng Sixers ang laban 108-100. Hindi po nakapaglaro si Embiid sa mga unang laban ng Sixers ngayon pong season. Bumalik siya nitong Nobyembre at naglaro ng 4 na games, ngunit kinailangan muling sumailalim sa ilang serye ng gamutan dahil yan sa pamamagitan ng kanyang tuhod. Mula umalis noong huling bahagi po ng Nobyembre, 7 magkakasunod na games ang hindi po niya nasalihan. Habang tuloy-tuloy namang bumagsak ang Sixers, hawak ang 15 na pagkatalo at 6 lamang yung panaluhod nito. Sa kanyang pagbabalik ay nakasama niyang 2 teammate na kapwa All-Star na sina Tyrese Maxey at itong si Paul George.
Ito pa lamang ay kalawang pagkakataon na magkakasama ang tatlong All-Star. Ibinabad ng Sixers ang bagitong si Maxey sa loob po ng 42 minutes at gumawa ito ng triple-double, 25 points, 11 rebounds at 14 na assist. Nagambag naman ng 12 points itong si Paul George at 10 rebound. Para sa Bulls, gumawa ng itong si Zach LaVine ng 30 points at ang pangalawang pinakamataas na individual score sa kupunan ay 13 points na lamang. At ito ho'y nagawa ng sentrong si Nikola Vucevic at guard na si Kobe White. Sa kabila ng episyenteng opensa nitong si White sa mga nakalipasong laro, nalimitahan lamang ho kasi siya sa 5 o 5 field goal mula sa 17 na kanyang pinakawalan. Maging sa free throw line ay minalas din ng batikang guard dahil tanging 3 points lamang ang naipasok mula sa 11 o 11 iginawad sa kanya. Dako na ho tayo sa ating mga provincial report. Mga kabombo, update po tayo. Meron pong isang pulis na naaktuhan po ng kanyang asawa na pasintabi po sa mga teenager. Itong pulis na ito ay nakipagtalik daw sa kanyang sinasabing kalaguyo. May update po dyan ng Bombo Radio Iloilo. Nahaharap ngayon sa kaukulang kaso ang isang misis at ang kanya umanong kalaguyo na isang punong barangay matapos silang mahuli sa loob ng isang lodging house sa Pasig City sa Iloilo. Ang misis at ang punong barangay ay pawang residente ng bayan ng Kalinog, Iloilo. Sa brayam ng Bombo Radio Iloilo kay Police Lieutenant Colonel Attorney Benjo Clarite, hepe ng Pasig City Police Station, sinabi nito na matagal na umanong naghihinala ang mister na may ibang karelasyon ng kanyang misis kung saan nabasa niya mismo ang mga mensahe nito sa kanyang cellphone. Nang nakumpirma na makikipagkita ang misis nito sa nasabing punong barangay, lumapit sa himpilan ng pulisya ang mister, dahilan kaya agad na pinuntahan ng nasabing lodging house at doon tumambad ang dalawa na nasa loob ng isang silid. Anya naaktuhan pa mismo ng mister at ng mga otoridad ang misis at ang punong barangay na nakahubad. Sa ngayon, nakakulong na ang dalawa. Napaglamaan na taong 2022 na ikinasalang misis at ang nagrereklamong mister kung saan mayroon silang dalawang anak. Complaint ng isang asawang lalaki na kinomplaint niya or accordingly, yung asawang babae merong kalaguyo. So immediately na-provide po tayo ng assistance doon sa complaint and na-caught in the act na natin yung dalawa, yung asawang babae at yung kanyang kalaguyo. Si Police Lieutenant Colonel Attorney Benjo Clarite. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! 3 minuto bago sumapit ang alauna. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Tuloy-tuloy po sa pagsubaybay sa ating 31 fully digitalized AM at mga FM station gamit po ang ating mga social media accounts tulad po ng Facebook, YouTube, TikTok at maging sa Bombo Mobile App. Pwede po ninyong i-download yung Bombo Mobile App sa pamamagitan po ng Apple App Store o Google App Store. Para po sa mga kababayan po natin dyan sa may Visayas area, mga kabombo, pwede po ninyong tutukan ang Bombo Radio Iloilo, ang Bombo Radio Bacolod, Bombo Radio Cebu, Bombo Radio Rojas, Bombo Radio Calibo at ang Bombo Radio Tacloban. Mga kabombo, bago naman po tayo magtapos, samahan niyo po kaming manalangin ng Orasio Imperata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against their rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord,
that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, Pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Christmas is a time for sharing. Mga kabomba Castor Nation, sa atin pong Christmas countdown, 16 days na lamang po, Pasko na. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo yan na pong kabuuan ng ating balitaan para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa News Center Makati para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Bombo kahit kanino, nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo, ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. At Bombo Radio. Sa pagpangalagad sa bombohanay sa udto sa gyapon ko po nimo Bombo Chama Blanco Hover. Standby sa aton sining mga kabombo. Matapos ang pagpaidalom sa operasyon kag subong naka-recover na ang pinalanggang alkalde sang syudad sang Iloilo. First day sa iya sining pagpanumbalik bilang pagtungod sa iya sining iyang katungdanan bilang mayor sang syudad. Ang una sining ginhimo sang alkalde, ginpirmahan niya ang appointment ni retired Colonel Uldarico Garbanzos nga among mga pamuno bilang Public Order and Safety Management Office head. I-check bala naton ang linya ni Bombo Angel Tan kay si Mayor Jerry Treñas balik trabaho na sa Iloilo City Hall. Madamo sa pilirmahan ng alkalde sa iya sining panumbalik kag pagtungod man sa iya sining katungdanan. Check naton si Bombo Angel Tangel sa report. Please come in. Balik Iloilo City Hall na bumot siyam subong adlaw si Iloilo City Mayor Jerry Treñas matapos ang halos 3 ka bulan nga yarain siya sa medical leave. Sa interview diri sa Bombo Radio kay Mayor Jerry Treñas, kay pahayag na sa pag-abot niya, madamo ini siya sang ginpirmahan bangkot siyam una diri ang pagbalik assumption nila o kung assumption niya bilang alkalde sa liwat sang Iloilo City. Sunod sa alkalde, lipay grid ini siya bangkot siyam nga makabalik liwat diri sa bahin sang Iloilo City Hall kag 7:45 pa lang kaina nag-umpisa na hulat sa iya ang mga empleyado sang City Hall para nga i-welcome ini siya. May dala nga mga tarpaulins kag mga placard nga nakabutang welcome back Mayor Treñas Bombo Cham. Kag nakaabot ri si ang alkalde abe mga lampas na alas 9:30 abe mga 9:30 dira nakaabot si Mayor Treñas. Pagpanaog niya sa iya salakyan may mga department heads, may mga empleyado nga nagsugata agit kupo kay Mayor Treñas kag iban diri sa ilabang Botsyam nakit-an naton nga naghilibion bangod nakit-an nila ang pagbalik liwat sang alkalde diri sa bahin sang Iloilo City Hall. Naghilibion sila bangod nga tears of joy. Wise lang naghilibion kay nagbalik si Mayor Jerry. Tears of joy ang ila sining pagtulo sang luwa nila Bombo Angel. Lipay man abi sila bang Botsyam mati pagbalik ni Mayor Treñas. So kumbaga iban diri sila pati anda diri nga do nakulbaan sadto apan abi sa pagkabalo nila sang information nga ospital sa Mayor Treñas kaga bisan ganing alkalde bang Botsyam mo ay naglaom mga makabalik pa ini siya diri sa bahin sa Iloilo City Hall after sang sila sa mga operasyon na naagyan niya dito sa bahin sang Manila sang halokon sa like almost
3 months niya dito Bongbong Siyam. Nagsubong adlaw after a big meeting niya gilayon diri ang mga department heads kagin na istorya abi diri kung ano niyang mga current projects no ongoing sang siya. At the same time ining mga dapat nila obrakon diri sa bahin sang Iloilo City Hall kag ang bagimektaran niya sa kanila sa mga kabataan niya the last time sa iya asawa na kung matuod gid man nga miara sa kuno sang cancer kung big letters sige nila Bongbong Siyam mas pilion na lang niya nga magpuli diri sa bahin sa Iloilo City kay tikundri kuya kuno makastorya siya sa palibot niya lipay na siya Bongbong Siyam unlike kung dito siya kuno sa Manila masubuan gid siya pero with this one kabahin man sa ginpirmahan ni Mayor Cañas ining appointment ni retired Colonel Uldarico Garbanzo subong adlaw bilang head sang Public Order and Safety Management Office. So matenta bala ang kabahin diri sa nanging pahayag ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas sa aton interview. Nalipay gid ko nga makabalik na sa syudad kag una ko gid ginpirmahan ang akon nga assumption. So officially mayor na ko subong adlaw. Why ko nag-expect nga mo ni matabo sa akon. Although at that time naganiwang ako, abi ko mangod sa Olympic kay nag-Olympic ako no. But pasalamat ko nga nakitaan dayon nagkadto ko sa Manila isa ka Sabado sang Domingo nagpa blood works ko nakitaan dayon nga taas na ako nga mga liver functions. Amo na nga on the same Sunday dala ko sa ospital and gin-schedule dahil ng procedure ko the following Friday. Yung testingan nila nga butangan sa stent hindi makalusot emergency ako nga patakdan sa tubo sa bile duct. Ang procedure nagsugod alas 2 ang kaagahon na tapos mga pasado alas 6 no. And for almost 3 months may tubo ako kag may bag para ang akon nga bile magwaanay until such time nga gin-operahan ako sa November 11 kag ginbutangan na bypass. Bangod kay kita nila ang akon bile duct daw nagpililit ko siguro sa untas ko na ni sa mga legislative building ta sa iban muna sa meeting ko kay inadi sa department heads ko ba dong ikaw na lang anay ugtas hindi na kuya magugtas kung operahan ka maamot lang ko galik sa imo. So ano ang ginistorya namon upod sa mga konsyales kay na kag sa department heads una ipa-aprobahan ko na gid lang ang CNA sa mga empleyado so that makuha na nila. Siling ko ang iban siguro nabaligya na ganit nila na. So napirmahan ko na nga aprobahan unahon ta ang CNA anay. Gahulat kita nga magwa ang presidential proclamation para sa SRI kag sa gratuity. Kay preparado naman kwartata para sina. Pero hindi kita pa-approve sina sa appropriation unless magwa ang presidential proclamation. We were told that the draft is already in the office of the president. Ginahulat na gid lang procedures nga iban antes nga mapirmahan sang presidente ta. We are ready. We will be able to fund the SRI and gratuity. And ginistorya ko na lang mga konsyales, I will call for a special session if needed. I have also signed the endorsement for the proposed ordinance reducing by 40% the real property taxes for 2026. And after my talk with the councilors and Vice Mayor and Raisa, they are now planning to approve an ordinance once they come in for the new term, which will gradually increase real property taxes para hindi man gulpi
ang maigo sa aton nga siling ko kina sa mga konsehales kag sa department heads na idlaw na ko sa ila sa aton nga City Hall press corps na idlaw naman ko sa inyo, no. Daw nalipay man ko nga makita ko kamo. At one time abi ko hindi na ko di kabalik kay lingko kay Rosalie, birthday gali ni Rosalie sa mga adlaw. Lingko kung may cancer man ko, mabalik na lang ko to sa Iloilo kay masubo man diri ko ya mahulat, no. Lingko sa Iloilo yate damo to ako nga kilala, istorya lang ko, happy na ko. Bisan sa mga aton nga City Hall press corps nami kung inop na kita kay masadya kita. Labi na gid kon mga kontrobersyal nga mga pamangkot ninyo. So again, thank you. Salamat gid kita sa Ginoo nga ginatagan pa kita. Mamacham na batiin sa mga kabombo naton ang kabasig sa main statement ni Iloilo City Mayor Jerry Tranyas. Kag sa subong mamacham, notice naton ni Arado Baston or Likungkod ni Senior Tranyas na ginagamit halin sa pagpanaog niya sa salakyan at sa nga paglipot niya sa bahin sa Iloilo City Hall. Kay man, according sa advice niya, nga mas maayo nga may support ang paglakat niya samtang nga do ara pa sa recovery period ang alkalde kaya ang pag-initran niya 68 years old na sa Bombacham do medyo maburudlay kag madugayan gid ang pag-recover sang iya lawas kung agod niya hindi bla dali maot balance initran niya kag kumbaga maglakat ni sa okay man kay ginakulbaan duro lang Bombacham nga kung maglakat ini siya kag matumba basi ni mas malain pa gid lang matabo because ang iya nga tahi kumbaga diri sa may baldak niya is ara pa bala mo champ do medyo fresh pa kumbaga so umuna ang do isa man sa mga ginakabalakan pero sigong adlaw anang nagaw gid diri ang pagpirma man sa appointment ni retired Colonel Ularit Banco. But before that, Bombo Angel, may CNA. Ang CNA to pila ganito 30 mil? 30 mil. 30 mil. May SRI pa gid? Pila ang SRI? Sa SRIBD Bombacham, nagahulat pa diri ang city government sa mangin letter nga pirmado ni Presidente Bongbong Marcos kung pila diri. Pero usually diri is, di ba, depende na siya sa month of service nga ang kung pila ang mabaton sa mga job hires. Kaya muning do ginahulat pa sa city government once aran ang memorandum or ang sulat halin sa Malacanang, amo man ang pag-implement kung pila gid man ang SRI update nga pagabatunon diri sa basin sa mga job hires diri sa bahin ng Iloilo City Hall. Ang atong pagigdi nga lantawon kung may bugas pagigdi sila nga mabaton dito the last time dito dumduman ta Bombacham ni taga trato pulo ka kilo ang dugin promesa pero do wala nang tupa because abi sa pila ka mga rason sa National Food Authority na regarding di sa bugas na do unavailable pero ti amo ng SRI Bombacham naka-ready man ni ang city government sa ipanagtag once niara na sang guidelines ang Malacanang nga ipapanaog sa tagsa local government Bombacham. Magluwas do sang SRI to na mensyonar ni Mayor Jerry Tranyas nga mayara pagid sang gratuity pay. Sa pagid na Bombacham ang gratuity pay kag tagbandiri isig lang ang mga kwan kay ang balik-balikan sa Bombacham ining CNA bala do historical ni kuno sa part ng mga empleyado sa Iloilo City Hall nga first time siya kuno nga na-maximize ang CNA nga naglabot din sa 30,000 pesos para sa mga regular employees ng City Hall. Kaya ang istorya sa Diri Bombacham nga nagdako ang CNA bangod sa dako ang savings sa Iloilo City Hall. Kalabanan diri dito ng mga savings bangod sa kuryente kag ang pag-maximize nila kung mga gamit ng mga band papers wala amuning do pila ka mga nakita diri nga ways paano kung nakapitid ang Iloilo City Hall. Kaya ang SRI sa gratuity pay nga ni siya ang man ginahulat para naman iya sa mga job hires diri sa bahin sa Iloilo City Hall kung pila gid man dala ang mabato nila the last time dito Bombacham kung mga bag-o nga mga 6 months and above dito ang madumduman ko ang ilang criteria amo nang go per month bala sila ang imo nga kasano ka nag-start amo ni ang
amount na makasulod sa imo. Do per category na siya abong botsyam. Pero with this one, ang taon natin kugulaton kung pilatis man ang mapaton kasi ang do category na ipagwa abisang Malacanang regarding with the Jabar sa Manila, abong botsyam. Alright, dapat ma-release ini one-time benefit niya CNA incentive not earlier than December 15 but not later than December 31. No? Sa aton sini nga mga kabumbo baw do medyo merry ang Christmas ang mga taga city government ni gali. Sa aton sini karon niya nga mga kabumbo. So ikadwa na nga good news. First good news, nagbalik ng alkalde sa syudad sa Iloilo. Ang ikaduwa nga good news ni Bombo Angel is that nga damo sa posible nga mga palabuton ang mga city government or mga city hall employees. Sini iya nga tion sa Paskwa may gratuity pay pagid. No? But on the other hand, may kantanan sa real property tax ang hambal sa alkalde tati 40% lang anay ang increase, amat-amaton lang para hindi man masakit kag hindi man mabudlay kuno. Amo nang isa sa mga ginhambal man sa aton sini nga alkalde. But gindungan niya ini sa pag-confirm sa appointment ni retired Colonel Uldarico Garbanzos bilang POSMO or Public Order and Safety Management Office. Ano ni effective immediately ini Bombo Angel? Actually, Botsyam, permado ni Mayor Tranyas ang i-appointment pero ipalabot pa na sa Iloilo City Council para sa confirmation. So, bali ibotohan pagyapon sa Baasin City Council ano sini ang mangin plastada sa posisyon ni retired Colonel Uldarico Garbanzos. Pero as of the moment, siya ni ang head sang CTMO o kon Traffic and Transportation Management Office pero do gina-assume pa lang as of now nga ICTMU ginto mangkot diri si retired Colonel Garbanzos wala bang Botsyam ano silang mga plastada since duha ka mga offices ang ipaidalong sa iya baliya concurrent position ang sabating sang ICTMU o kung CTMO wala bang Botsyam regarding sa mga traffic management kita nga specific sa bayan sa Iloilo City kay amo ning din applyan niya the last time sa POSMO bala unless otherwise sabi nga i-open na gid man di ang posisyon para sa head sang TTMO amo na nga applyan once na miara na persona abi nga i-appoint sa Department City Government amo na ang pag full operational head gid abi ni retired Colonel Garbanzos bilang head ng Public Order and Safety Management Office. Pero ini si Mr. J.V. Mabilog, the last time na acting head ara isang POSMO, magkapabilin nga assistant o kung ara sa ikaduhang posisyon next to retired Colonel Garbanzos. Kagpasagri ni Sir Garbanzos, Botsyam na mga yun siya, istoryahan niya si Mr. J.V. Mabilog para sa collaboration nila nga duha para sa pagpamalakad man abi sang mas maayo kag maistoryahan nga safety sa mga taga-syudad sa Iloilo diri sa bahin sa syudad sa Iloilo Botsyam. Pamatyan sa bala ang kabahin diri sa nangin pahayag ni retired Colonel Uldarico Garbanzos sa atong interview. Una ni we'll be reviewing sa aton nga mga deployment, we'll be reviewing sa mga admin matters sa sining department. And tanaw naton ining mga ang mga unit nga under ina diri sa Public Order and Safety Management sa sining department. This is the whole city. So may mga unit nga under sa aton. Ang ako nang diri ginatanaw nga every time there are major events diri sa syudad sang Iloilo, matagaan gid naton sang attention. Of course, this is in collaboration with other law enforcement agencies nga ang amon dira permisi ni ultimate goal is the zero major incident nga may matabo diri sa syudad sang Iloilo. Amo na ni may bag-o kita nga sistema nga paghimuon since si Mayor as the overall chair sang Peace and Order diri sa syudad sang Iloilo amo ning aton nga City Peace and Order Council will be more collaborating with our
agencies, law enforcement agencies, kag magaobra kita yan no, sa mga operational plan, kag security plan, kung may mga event or may mga dalagko nga mga happening diri sa syudad sang Iloilo. With this, we'll be collaborating sang mga agencies concerned, particularly no insofar sa aton nga peace and order kag sa security. Sir, paano siya, sir, plastar man? Kaya ikaw ang head subong sang ICTMU, sir. Concurrent, no? This is our concurrent nga mga posisyon, and may ipatutok man kita yang mga focal person insofar sa traffic kag ang tagaan naton no priority subong since nga na-appoint na tagaan na gyud naton subong priority ining maghatag sang best practices, maghatag diri sang aton nga mga bag-o nga sistema kag tiya mo ni i-implement na naton ining mga operational plan nga kinanglan nga every time may event may papel kag may ginastudyuhan ining aton nga mga units nga concern nga involved no sa aton nga security operations. Sir JB, sir, ma-remain as assistant? Yes, si Sir JB will be remain there and will be asking his support, and kagti dugay naman siya dira, and we will be collaborating kag collaborating each other para maging smooth ang aton nga operation diri sa city. Sir, kung mabulo sa PTMO, sir, sino ang pwede mo ma-recommenda, Sir Carbanzo? Kung may mag-apply, no, I think may committee ano man nga magatan-aw sini. Kagti kung sinong lucky dira nga mag-apply later on, mapili sang committee or sang board, no, board I think nga nagapili sini. Tiya mo na ang depende kung i-declared na nga open. Mawat siyam na batian sa mga kabombo naton si retired Colonel Odarico Garbanzos, ang head sa Traffic and Transportation Management Office diri sa basin ng Iloilo City Hall. Alright. Kaya mo na, amo na mawat siyam batian ta kung ano pagiging niya mangin plastada man sa bahay ng Iloilo City Council kung ipadalain na siya sa regular session nila subong nga semana. Si Bombo Angel Pichilbertan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat gid na Bombo Angel Tan. Last time ang ginhatag iyang SRI, no, or Service Recognition Incentive sa mga qualified government workers. Nagalabot sa 20,000 pesos. No? Hindi maglapaw sa 20,000 pesos. Sino nga mga government employees ang sarang nga makabaton sini? The Armed Forces of the Philippines. Nga yara sa idalom sa National Defense, mga uniform personnel. Philippine National Police, 20,000 ang mabaton sang kilala ko nga pulis, tani makabayad naman siya sang utang niya. Di ba Sarge? No? Pila na katuig nga bunusay mo, tani makabayad ka man sa utang mo. Bureau of Fire Protection, Bureau of Jail Management and Criminology, under sa Department of Interior Local Government, Bureau of Corrections, Department of Justice, Philippine Coast Guard. Ang mga tao ay ara sa idalom sa Department of Transportation, National Mapping and Resource Information Authority. No, kag sa idalom sa Department of Environment and Natural Resources. Mga empleyado sa Senado, House of Representatives, Judiciary, Office of the Ombudsman, mga constitutional offices, no? Sa aton sini nga mga kabumbo, sarang sila makabaton sa one-time SRI. Sa LGU, pwede man including ang mga opisyal sa barangay. Pero i-determine ini sang kunian nagadepende ini sa financial capability sang local government na unit, no? Subject man sa PS limitation sang LGU sa aton sinikaron iya nga mga kuturan suno sa Republic Act number 7160 or the Local Government Code of 1991. Ang mga local water district, pwede man kuno makabato ni SRI, no? Grabe ba?
Oh, Lita. Sa aton sini nga mga kabumbot, yamakon mo to. May Lord of the Rings na sila. May buling pa. Tapos kung maghampang ka buling, may overtime pay ka, kay nagbuling ka. Grabe nga kagaguan. No? Tapos ano, pag ito, may mga grocery allowance pag ito sila, no? Pero ang serbisyo nila ay lilintukin siya, oh. No? Pang pulubi, pang purdoy. Oh. Ang iban pagid sinibanwa nga sarang iya nga malakip sa pagbaton sang SRI. Bow! Oy, kaway na sa mga kilala ko nga mga taga City Hall, CNA 30, SRI 20, bow, limpyo 50 ba? Oh, grabe ba, no? Sa aton sini nga mga kabumbuga ingawng 50 mil gaulat sa ilaw. Bonus nila ni. Oh, di sa inyo sini nga pagbaton sang bonus, halungin nyo gid Balaan man naton pinangabudlayan nyo na. Oh, pero ang ibanda sila guro ni. 25 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa, hingagawon ko ni report ni Bombo Jomar Villa ining iskandalo, no? Dito iya sa may isa kalad sa nga Pasay City. Babayi nga kasado, ang iya siniya nga iskabitse, no? Lalaki, ining iskabitse kapitan. Lunsay ini mga taga Kalinog, Iloilo. Oh. Dakpan ginto sila sa sulod sang hulot. Sa isa kalad sila sa Pasay City. Why sang bayo? Basiga sauna sila to, engineer. No? Oh, galing kiti kung sauna sila nga tugnaw sa sulod. Tugnaw sa sulod, why sila bayo? Anyway, check na si Bombo Jomar Villa Jones sa report na, please go ahead. Ikutar na diri karon sa Pasay City Police Station ang dokumento para sa kaso nga adultery batok diri karon sa asawa nga nadakpan sang iya sini nga banda nga may other man sa sulod sang isa ka lodging house sa may syudad sa Pasay City. Bumutsam suno kay Police Lieutenant Colonel Benjo Clarity, hepe sang Pasay City Police Station, isa diri karon sa ginuyatan sini ebidensya mismo, no, ang affidavit sa sining bana nga siya ang nakakita, no, sa duha sining mata nga na caught in the act nga may ara sang sexual intercourse sa sining asawa kag sa sining other man sini. Sa sulod mismo sang lodging house, nakip sini sa ginuyatan sining ebidensya ang posible nga magkabit sini karon amo ang cellphone sang sining asawa nga mahibo nga gamiton padugang sining ebidensya abatok sa sining pagpasaka sang sambit karon yang kaso bumbutsam, no, sa aton sining karon yang mga kabombo suno kay Lieutenant Colonel Clarete sunod diri sa pangusisa sini sa tungdan kay ang ininatabo gali sa sining bana ado may idea na siya, no, kay do may na notice sa kuno nga do medyo lain siya sining asawa nga do dito na nagupisa ang iya sining pagaduda sini karon bumutsam no si balo sa aton sining mga kabombo ang ining bana tawgon talas guro kay alias Toto, no, di ba to si pangalan kag ang asawa sini amo si Joms? Alias Snow White, no? Bombo Jomar? Kuno panit ni Snow White mo. Bombo Jomar? Go ahead. Oh, mga bayko si Moby kay do permi lang stuto. Mga bayko iba naman nga mahatag ko sa ngalan Bernie. Oh, ang bana si alias Bernie. Si PD man alias Bernie kay di man to jalan mo. Oh. Hindi magsibo kayang hatag mo nga hayo sa babayi, Snow White, pero ang batiis siya do, di maglayo man sa kolor sa batiis. Snow White again. Oh, ano na lang abi si Bernie, tapos si Bernie ang laki, tapos ang bayi si Brinda, para letter B tanan, Brinda, tapos si Cap,
Si Cap, ngalan ni Cap, si Bernie Brenda. Bernard! Oh. Oh, sige. Ara na. Fight! Go ahead. Sa ibalo sa publiko, na ining banat si Elias Bernard, ang asawa niya mo si alias Brenda. Pumutsamti based rin sa pagsaysay sa pinabit karon ni alias Bernard. Pila na kunoks man, nakado na notisyaran sini ang batasan sa nga siling asawa do naglain. Naglain in the way nga isa sa ginalantaw sini nga posible nga may iban sini nga do ginainteresaran. Agya siling asawa kay base observation kuno sa bana, ado masami kuno nagapamurugso. No, agya siling asawa kung maguli sila siling puluyan, kagabisan kuno mga gagbang bagay do masami kuno nga do ginapadako pakag ado nagapasingit do may mga amo sina nga information ang nanotisyaran kuno ang banati gin panilagan sini hasta sulihin nga may ada bukaran siya no nga conversation sa cellphone sa nga sining asawa while gid ba mention diri sang Pasig City Police Station kuno nung mga conversation pero isa ni kuno sa mga ebidensya sa kay alias Bernie nga nagapatimaan nga may iban sining lalaki o kun other man ang iya sining asawa na so dito nag-decide si alias Bernie why siya nagambala kung naging kompronta bisa sining asawa kasi ano may iban katungag na tabo-tabo. So ginhimo ni alias Bernie si Bubutchap na ngita sa pagi agod nga madakpan niya gid na sa duwa ka mata. Na hindi lang pala puro kasi mga circumstantial evidence ng iya sining iniyatan. So isa kuno ka bes December 6 about the opening of lights sa Pasig Galiniho. Agoy. Gintabo gid no opening of lights naglisensya kuno ning si alias Brenda nga dito matulog siya sining manager. Bubutcham ti suno sa kay alias Bernie okay man kay do mayo maknong ya sining manager mo kag adala na lang kuno lantaw sa opening of lights sa syudad sa Pasig. Bubutcham pero sa likod sa ibalo ni alias Brenda agi na sundan naglisya ni alias Bernie, no? Grabe man gilintel ni Bernie, no? Bernie pa ya. Bumutsam. So, sa natabo sini, tinaglakat na to, hasta nga nasundan ko ni alias Bernie, imbes ko nung sa balay sa nga sini nga manager, do lain ko nung direksyon dito, padiretso sa baylay tapos ka opening of lights. Sus. Sa bahin sa syudad sa Pasig. Dito, ang nakita sini nga nasulod asalad agi sining asawa kag ining si alias Bernard mo ning ginapayag siya ko ng other man sa iya sining asawa ginapayag based sa information niya sa kuno kapunong barangay man sa Banwa Gilisang Kalinog. Iloilo Bumutcham nati normal sa ton kon makita mo tong asawa mo sa sulod sang lad sa sulod sang hotel may upod ng ibang tawo dasig nga siguro sa rusuhon mo na baring natabo ni Elias Bernard why siya mo sina ay Bernie guro hulat niya pa kuno siguro mga 20 or 30 minutos sunos pulis mo. Bernie ang bana Bernie ang bana ginhulat pa ni Elias Bernie mga 20 tub 30 minutos nga tinyerto sang duwa sa sulod sang lodging house. Bumutcham sunog ganis kilala ta kuno pagsulod patay na yung suga. Nga ginulat niya pang 30 minutos, 20 tub 30 minutos, Jomsao? Ti suno diri sa atod sa dikaron nga kapulisan, based ba to sa atod sa nakuha ng information, gusto yung kuno mabalaan nga may aragi silang relasyon nga duha, kag gusto yung makita niya makot in the act na may ara sa sexual intercourse para at least dakong ebidensya. At hindi Bubutcham. Although nga ti enough naman siguro na nga ti makita mo na nga upod ang duwa sa sulod sang lodging house na Bubutcham ti gin adisayran ni alias Bernie diri nga hulatod na lang mga 20 to 30 minutes agod nga ti may mas dako pagid siya ng ebidensya kay ti ara ko da akagid ka naga oblas dang duha. Di man siguro pwede ka matubangay las nada. Sang nagahublas sila nga duwa ano plastada na nahugot gid ni Bernard ang tornilyo sa tuwerka ni Brenda? Ang
amo sila information gipamangkot sa may apa si PNP, wala ba sila nag-dibol si Dugang kay tiba sila mga sistemo dapat bubutsam. Oh. Pero ang pagpati may arasang natabo yang sexual intercourse. Di pagsulod, anong posisyon ha? Ano plastada? Ano sila, Joms? Ang why man to na mention sang pulis kay ang sa nakita talang di hublas ang lalaki. Hublas ang laki. Ang babae why lang gid ma-describe kung hublas man pero ang lalaki na nagapanghabol. Nagapanghabol. Sa sulod niya sang lasang nakita na to ni alias Bernie Bubutsam. Titugnaw, guro Basi, guro, nakalaban-laban, engineer to, 19, tapos, ang temperature, 19, tapos naka-maximum, ano ganin ang makita mo na, super cool, very cool, ano na ganing sa lisuan, Jom, sa mga kwarto, sa lads, ganin, ano na makita, super cool? Lipat ako, dudugay na ko sulod mo. Ara ka naman nagpabuabo ka namang bangros ka. Liga na tulog duban ko kay doon na stranded ko ay kusudlan doon naglipas sa gabi sa lodge. Bali, bad stranded. Bumutsam. Basta si engineer balaan niya. Hindi kasi dyan si engineer kay mo may gina-plastar sa mga loop bala. Oh, hindi madisturbo. Ikaw lang bala. Ipasa mo pa kay engineer imo yan butang ta full capacity be. Full capacity. Dos lakyan ba? Anyway, tiano nga kaso, Jom, sa i-file? Sa duwa? Adultery ko ng kaso ni. Ginaikutan sa mga pero taon na ka may possible may plan ni kanom ang kaso. Bubutan din hindi ko na sa assessment siya ni karon. Pero mo ning ginantaw sa kang kaso, batok sa sining duha karon. Bubutan ang of the nine nila galing ni dugan ni do mga pulo na tuig. Tapos, may isa sa bilog ka bata, no? Sa sining nasambit karon niyang asawa, kag ni alias Bernie Bumbutsamp. Ang sa kay Mrs. nati, amo na ganig pa bang kutas polis kung anong rason sini, pero ay pagid plastar sini kung anong rason ni Mrs. Kung bala, may sala man ang lalaki nga nangita sa sagiban abi o kundo hindi siya kung anong rason sini nga doon nailong buot sini kag doon naglamig ang ila sining relasyon. Bumusam. Aribla no si Police Lieutenant Colonel Benjo Clarete, hepe sa Pasay PNP. Yes sir, ginulat na lang naman namon ang complainant kag ma-proceed na sa prosecutor's office for filing sang kaso sa buong adlaw. So balik silong file ta sir. Adultery sir, sa duwa arrested na. So ano bugat niya ang muning kaso sir? Ma'am, balta nga medyo light, hindi man siya light, medyo less grave man siya. So may bail man, depende kung pila ang recommendation ni prosecutor as to the bail nga iga post ang aton niya mga arrested ilang temporary nga waya. Ano ang mga ginuyata naton nga mga ebidensya nga makapapag-on sa mo sining kaso sir? Well, ang aton niya husband mismo sang isa ka arrested dito during the time nga caught in the act ang pagkahimo nila sang krimen. Kag may mga witnesses na kita sir nga maka-testify sa during the time. Sa cellphone sir nakuha sir may na-recover nga cellphone? Yes sir, may isa dito cellphone nga include sa inventory. Wala man nato na bukad pa kay to give trade document sa tagiya ng cellphone. So kapati ikaw nga isa man sa makabulig sa dugang ebidensya ang cellphone sir? Pwede magamit but depend kung admitted sa court but as far as investigation and PNP is concerned sir, strong ang atong evidence man kayo during the time caught in para mismo ang husband. So I think ang atong evidence against ni sa buo. By the way, ano na kuno kadugay nga do na balaan sang bana nga mo na do medyo lamig-lamig na relasyon nila bla? Mga pila kadlaw pa man lang siguro na discover niya pero hindi ko mabalaan so, ang relationship from the time na discover kung ano nakadugay nga affair sang
asawa niya nga ini sa iyo sa Laguyo, sir. So ang atong claimant before magpapit na siya sa office kag mangayo sa bulig nga paano siya mabuligan nga madakpan ng iyang asawa hinong sang affair with someone, sir. So mo to ginasistiran man naton siya. Joms? Si Lieutenant Colonel Benjo Clarite, Kapasipente, Bumbutsam. Ang duwa, subong si Bernard kag si Brenda detained? Yes, Roger that. Okay. Sa isla detained sa Pasay City or sa Linog? Pasay City, Pente. Pasay City. Alright. Sige. Joms, kay Domidjo, bitain kita sa Chimpo. Ang sugpon siniguro sa iban sinimano sa Public Affairs Programa. Sa iban sila, latest development series sa iban ng Public Affairs Program sa Bombo Radio Iloilo. Inis Bombo Jo Barcon sa Movilla para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat gid Bombo Jomar Villa. Ang rumaton sinikag ang masami malang ambal nila nga bisan ano matabo, bisan madakpan ka pa, ara na sakto nga mo sini hindi gid mag-ako. Do hindi na guro niya. Do hindi mo na ni guro magamit. Nga patay basta deny away ka na gid niya lutsan. Pero ariya subongo ginauyatan ko nga papel hindi mo gid niya ma-deny kay man. Klaro na niya 500 pesos plus 720 pesos ka valor sang gift pack ang iya batunon. May winner kita. 1, 2, panalo! Narito na ang isang nanalo ng 500 pesos in cash at gift pack ngayong araw. Congratulations sa aton sinima kabombo, taga-barangay Nanding Lopez, Dumangas, Iloilo, 57 anyos. Siya sining proof of purchase Orocan sticker. Congratulations, mabaton mo 500 pesos ka cash plus gift pack, kabalor 720 pesos sa sulod pa sa Orocan nga balde. Maria Lena Caspilio sa barangay Nanding Lopez, Dumangas. No? Proof of purchase, Orocan sticker, 500 pesos mo cash, kag gift pack kabalor 720 pesos sa sulod sa Orocan nga balde. Nagahulat na diri sa imo sa istasyon sa Bombo Radio. Mayanom ikaw ka oras sa pag-claim sa imo sining nga premyo. Aton daily draw gintambungan sa aton FT representative si Ma'am Lemia Blances. Sa liwat, Maria Lena Caspilio, congratulations. Standby na kamo sa masunod nga Block Time program. Kaupo naman sa kay former board member Manny Galyar. Inisimomot siya Blanco Vergabilin sa imo sa manayanay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network kinakantri ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo, Oras. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins nag-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains,
prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Si Captain Jose Cabalfin Calugas ang pinakauna nga Filipino nga nahatagan sang pinakamataas nga pagkilala sang United States Army nga amo ang Congressional Medal of Honor. Natawo si Calugas adtong 1907 sa Leon, Iloilo kag nangin katapo sang Philippine Scouts adtong 1930. Sang naglupok ang World War II, nagserbe si Calugas bilang Master Sergeant sa 88th Field Artillery. Sa inaway sa Bataan Peninsula batok sa mga Hapon sang January 1942, nagpakita si Calugas ang tumalagsahon nga kaisog kag pagkabaganihan sa patagawayan nga nakakuha naman sang pagdayaw sang US Army rason nga ginpasidunggan siya sang Medal of Honor. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mugid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong o kon labador sa paghugas sang mga ulutanon o kon prutas. Magdesignar sang baso o kon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kon yelo, hindi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon ana ini sa balde, agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Ang Ilonggo nga si Eugenio Eugene Torre amo ang unang nga Filipino nga nakaangkon sang titulo nga chess grandmaster matapos siya ang nagdaog sang silver medal sa ginhiwat nga 21st Chess Olympiad sa Nice, France sang 1974. Sang 1976 sa isa ka chess tournament sa Manila, naghimo pagid sang maragtas si Torre bilang una nga nakaluto sa sadtuanay world champion nga si Anatoly Karpov sang Russia. Si Torre ang nangin malapit man nga abyan sang American chess grandmaster nga si Bobby The following is an independently produced program. The opinions expressed by the commentator and his guests for the duration of the program are solely his own and not that of the station, its managers or owners. Ang oras sa bilog nga kapuluan sang Pilipinas sa alas 1:48 sa kapunanon. Kamusta mga soke naton sa kanginan, mga kautoran naton sa bilog nga Western Visayas, kag sa tanan nga mga kautoran naton sa bilog nga kalibutan sa mga viewers sang Bombo Radio. Kamusta kamo? Gapamati kamo diri sa Bombo Radio Iloilo sa aton sini nga Black Time program sa mga suki naton sa pito ka mga distrito diri sa siyudad sang Iloilo, 180 ka mga barangays diri sa siyudad sang Iloilo, sa mga suki naton sa Kabalayan,
mga suki naton mga kabyanan sa tanan nga public market. Mayad-ayad gid nga hapon kaninyo nga tanan. Subong yang adlaw mga kabyanan, Lunes nga edisyon sa aton sini palatuntunan. Lunes na naman nga adlaw mga kabyanan. Disyembre 9. Bao dali lang no. Daw ginakaabot lang ang mga inadlaw. Simbang gabi sa masunod nga Lunes mga kabyanan. Isa na lang kasimana na bilin sa Pizza 16. Magasugod ng simbang gabi. Hasta ina mga kabyanan sa Disyembre 24. Kag libot ka dire sa syudad sing Iloilo. Malingaw ka sang matahom nga mga Christmas light. Nagakalain-lain nga kulor sang Christmas lights. Kag madamo man nga mga Christmas lantern, mga giant Christmas lantern. Kung sa pakahon mo lang subong mga kabyanan ng Christmas party, adlaw-adlaw gid, agan-agan lang kita. Kaon sang tambok mga kabyanan, kay kung sa pakahon mo lang, adlaw-adlaw ang Christmas party. No, sa may mga edad-edad na agan-agan lang sa pagkaon sang tambok, baboy, manok dira, kag kung ano pa dira nga mga gisado, pagkatapos sang Disyembre, kinanglan pa laboratory naman, lantaw naman ang kolesterol, blood, kag iba pag dira mga kabyanan nga mga blood chemistry, ang ipacheck up agod nga mabalan. Kung kamusta kolesterol, kamusta ang blood sugar. Sa piyak yang abahin mga kabyanan, padayon ang kauswagan sang syudad sang Iloilo. Let us continue to rise, syudad sang Iloilo. Upod sa aton incoming mayor, Inday Raisa Triñas, kag Vice Mayor Jeffrey Gadson, kag 12 tanan mga kabyanan, ka manugdaogid, mga way punaw, mga kwalipikado, nga kandidato sa pagkakonsyal sang Team Uswag mga kabyanan sa pagpamuno ni Inday Raisa Triñas. Padayon ng progreso sang pamilyang Ilonggo, Uswag, Iloilo. Welcome to the city of love mga kabyanan. Sa piyak yang bahin may madamo kita nga mga tapiko kag mga issues nga pagabalan diri sa aton sini palatuntunan. Una mga kabyanan, Mayor Jerry Triñas balik na sa trabaho, balik na sa opisina sa Iloilo City Hall matapos mga kabyanan ang kapin sa 3 ka bulan nga bakasyon ni Mayor Triñas. Bangod inisya ang nagpaapira dito sa Metro Manila. Ariklado na gid, maayo na gid. Ang kondisyon sang lawas ni Mayor Jerry Triñas. Ariklado na gid. Kondisyon na gid ang lawas ni Mayor Triñas sa pagpangalagad diri sa syudad sang Iloilo para magapadayon ng uswagan sang syudad sang Iloilo. Uswag, Iloilo. Saliwat, welcome to the city of love mga kabyanan. Kadamo sa mga gipirmahan ni Mayor Jerry Triñas nagatambak sa iya sininga opisina mga kabyanan. Amo gini akon mayor kao. Amo gini akon local chief executive ikaw mga kabyanan. Tanan nga pilimrahan da, ara na da. Nagatambak na da. So kinahanglan ng imo sini executive secretary maayo gid mag-screen sa mga ginipirmahan dira. Kay kabalo kao, ang iba niya palusot man. Usually ang mayor gina-assume niya malang nga na-checkyer tananda sang executive secretary kag ang mayor o kung chief executive governor man dira o kung ano man o kung mayor katulad diri syudad sa Iloilo pirma na malang nga pirma kay way ka na timpos na nga basahon isa-isa pa ang imo sini nga gina pirmahan mga kabyanan sa piyak yang gabayan mga kabyanan o nga marching request or marching order or pangabay ni Mayor Jerry Triñas ang pagpanawagan sa Department of Public Works and Highways o kon DPWH bauti madugay na gimna nini dasigon ang pagtapos ang madugay na nga sinking flyover
tinuig na ang pag-antos sa mga pumuluyo, mga kabiyanan, sa syudad, kaprobinsya sa Iloilo, sa sining tinunto nga klase sang pag-obra, mga kabiyanan, sa ramalang ng Malia, mga incompetent, nga pila ka mga kagtapo, sang DPWH, mga kabiyanan, mga 5 na katuig, 2019 pa nito, at nga sang 2019, ginumpisahan, mga kabiyanan, ang ining sinking flyover, inatawag tayo ni sinking flyover, kiti, nagasalop, ining flyover, nga hindi magsalop, kay manti, palpak, nga klase sang pag-obra, incompetent ka mga tao, mga kabiyanan, if not, kundamo, pagid, ang anomalya, sa sining pag-obra, mga kabiyanan, kay linit, nga klase, sang sitwasyon dira, mga kabiyanan, pag-antos sa mga pumuluyo. Tiyan mo na yung panawagan ni Mayor Jerry Triñas sa DPWH nga dasigon. Dasigon tapos ang madugay na nga ding sinking fly over, mga kabiyanan. Hambalanta na dugang rin sa ato sini pala tuntunan. Headline pa lang na sa mga kauturan na ton. Headline pa lang na ang ining flyover dito sa barangay Ungka. Ang dito sa pabiyang mo man ba? Grabe man, inantos sa mga tao, mga kabiyanan. Sining flyover, abot, nga ginamon nila sini, sa biyak nga bahin ang National Historical Commission of the Philippines. Amay nable, or willing, or wala sing may pamalabag. Why sila nagreklamo? Why sila objeksyon? Nga i-revise ang plano sang pag-reconstruct sang old market. Ilabinigid, mga kabiyanan, ang ining ginatawag na ton nga Iloilo Central Market, mga kabiyanan. Kaya nareklamo sa iba ni kuno ginguba kuno ang old structure dira. Ti areayo ang Philippine Historical Commission nagsiling nga siling niya goon. Sigihan nyo nga pag-reconstruct sang old market, mga kabiyanan. So wala na sang isyo ang pagguba sang old structures sang Iloilo Central Market, mga kabiyanan. Kabay pa nga ti away na sang damo nga reklamuda sa sini mga tiniyon, mga kabiyanan, nyari sa aton nga linya antes ang tanan damo pakita sa mga balita nga pagambala diri sa aton ni panatuntunan. Ari sa aton nga linya, mga kabiyanan, si incumbent Kagawad Rodolph Ganson sa syudad sa Iloilo. I think manog last term na ni, no? Ni Kagawad Ganson. Bilang Kagawad diri syudad sa Iloilo. Hello, Kagawad. Good afternoon. Live ka subong diri sa Bombo Radio, Iloilo. Kuapon mo si Manny Galyar. Kagawad, good afternoon. Good afternoon, Ford Manny. Good afternoon sa ato ng mga listeners diri sa Bombo Radio. Mayong hapon sa inyo tanan. Okay. Kamusta ka, Kagawad? Nagkontak kita sa imo kay manti mamangkot kita sa pila ka mga bagay parte sa imo sining pagpangalaga dira sa bilang member sang konseho, no? Kamusta ikaw, Kagawad? Maayo gid, and then kapasalamat dito sa oportunidad na palabot man sa ato na sa atong pumuluyo diri sa syudad paagi sa inyong programa. Subong na Monday, masako kita, nag-flag ceremony, tapos ginabantayan natin gagina pa natin ginaulat ang pag-abot ni Mayor Jerry balik diri sa City Hall. Amo man ang nag-celebrate man kita sa birthday ni Madam Rosalie. Subong may nagbago lang tapos ang lunch, nagwa na ako sa City Hall kay may kalatuan naman kita. Again, masako, pero amo gini ang ato na Disyembre permi masako gid damo gid ato ng mga ginaubra kag ginahingagaw diri sa konseho. By the way, no, happy birthday gali, no, sa kay Ma'am Rosalie Triñas, no, nagasulog sa iya sini kadlawan subong adlaw. Kamusta ang pag-abot ni Mayor Triñas dira? Grabe ang pag-welcome sa mga taga City Hall sa iya, Kagawad. Gani man, pero back to work it, and Mayor Jerry, bilig ko gani sa iya. Nakita ko na samtang meeting kami, sige man niya po, wala to, pamirma niya. And then he's giving advice and plans for the city, and
wala tuo man ang panuktok sa mga bisita sa iya kay gusto gid siya makita. So I think he's back and he's ready. Excited man siya na makatubang sa aton mga pumuluyo sa syudad. Aha. Now, nagkontak kita sa imo gid, no? Parte sa imo sining trabaho dira sa Iloilo City Hall, sa City Council. Mamangkot una kita sa imo kagawad ika-last term mo na subong pagdalagan mo. Yes, sir. Subong finishing my second term and hopefully kontento man sila sa atong ginimuan for the last 5 years. And do san o lang ina. Iti sako kita pirmi kadamo sa aton na ginaobra. So kitsa lang kita makapanamyaw gid sa pumuluyo natin sa kahanginan. So again, thank you gid sa opportunity. Pang last term ko sa 2025 as a city councilor, gapangayo kita sang bulig kabay pa ang suporta kagang salig sang pumuluyo ara gyapon sa aton. Pero way problema. Way problema. Apo ni Mayor, Congressman, former Senator Roding Ganson, no? By the way, sino gani ang imo nga ginikanan na kagawad? Ang ako na maya mo nang amay mo nato sa konseho sa Subong, si Vice Mayor Jeffrey Ganson. Ang ako na Iloy, amo ni siyang si Girly, pero Emily June ang ngalan gina. She's from Bacolod. Apo man ni siya sang anay mayor sang Pulupandan. Anong apelyido ya? Ortalis ang si mami ko. No? Ortalis. Now, sa sulod sa 5 ka tuig nga papangalagad mo bilang member sa City Council, nano nga mga importante nga mga bagay ang nabenepisyo sa mga pumuluyo syudad sang Iloilo sa imo kagawad? Well, kita sang nagaboy kita sa ato na serbisyo nagpromisa kita na magserbisyo kit sang sa syudad. Inatagan man kita sang challenge to hold very important committees na gabunga git sang sa subong na makita nato na sang kamayuhan para sa syudad sang Iloilo. Naging chairman kita, kag-chairman man sa gyapon for the second term sang Committee on Tourism, Cultural and Historical Affairs. Chairman man kita subong kag sang first term sang Committee on Trade, Commerce and Industry. Kag sa atong kapisan gindugangan bagi kita ni Mayor sa chairmanship sa Disaster Relief and Management. Kag ang pinakalas ko na committee subong amo ang gindugang sa aton Committee on Education. So medyo challenging siya pero ka-fulfilling man kay kadamo kita na nabuligan, kagadamo kita na pasar na ordinansa na nagatagid sang kayuhan sa syudad sang Iloilo. Amo ni mga handom ni Mayor Jerry na pagbalik niya mayor, gusto niya gid na alagaan naton kag ma-preserve naton ang aton mga heritage dire kag ang historical significance sang pungsod ng Iloilo na makahatag gid ang dako na bulto para sa aton turismo. So dira kita nag-concentrate ang aton na mga ordinansa, dira gid nag-focus kag alipay gid ako sa ako na team sa office ko na nagabuligid kag mga kaupod ko na konseho na unanimous man ang suporta sa pagplastar nato sa mga ordinansa. I see. Now, sa hingapusan mo nga 3 ka tuig, no? Sa imo pang magalagad rin syudad sa Iloilo, na ano pa ang mga dugang nimo nga plano para sa pumuluyo diri syudad sa Iloilo? Yes, wala lapot no. Nipasa naton mga ordinansa. Kailangan naton isubaybayan ina kag ang implementation kag ang aton na mga pag-maintain sa aton na ibatahom na mga plaza, ang aton pag-alaga sa aton mga business sector, hindi lang yatong sa mga dagko na business sector na labot diri, pati na gid ang aton na mga sidewalk vendors. So dira man kita ga-focus na mabalansin nato ng ekonomiya alin sa business sector na nagadadalagit sa employment, pati sa aton na mga existing na mga vendors na dako man ang bulig nila sa ila pamilya pagpa-eskwela sang kabataan. Dapat sa aton pag-progress sa syudad sa Iloilo, nobody will be left behind. Amo gina nga aton na goal pag sa syudad, sa subong di ang aton na mga merkado
gina-renovate naton, ginapatahom, it will add more employment kag another bulig pagit sa aton na syudad ina. Madugangan ang income naton, kabay pa damo mapaubra naton, kag di ang ekonomiya magasaka gid. So ako gatingwa gid ko sa liwat na mapadayon because damo pa taw lubrahon sa syudad. Ang akon committee sa education papag-unon pa kag tagan gid na support ang atong mga scholars, not only pag-eskwela pati sa ila pag pangita sang ubra. Pati ang ato na disaster kita mo man maskin bulan sang Nobyembre kag Disyembre damo pang kita kinahanglan gapon ng mga challenges na ginatubang sa sunog. So kag sa mga kalamidad na nagalabot na hindi nato mapaktan. So ina na mga bagay dapat ma-antisipar naton kag madugangan naton ang suporta naton sa preparar sa mga amuning klase na kalamidad. Kailangan natin i-equip ang ato mga barangay, kailangan natin i-equip ang ato na mga kabataan na challenge sa ila na hindi lang ang SK para sa mga pang sports lang. Dapat maging active man sila when it comes to supporting sa mental health, sa ato na mga disaster, preparedness, kag sa mga iban pa na programa na makabuligid sa ila na pumuluyo sa ila tagsa-tagsa na barangay. I see. So, kung na mo nang imo nga mga plano, katahom nga mga plano ina kagawad, nagapamatigin mga kautoran naton diri syudad sang Iloilo, siguro ang opinyon sa sini nga palatuntunan, daw wagid problema ang imo sini nga kadalagaan sa katatlong mga term nga kagawada. Ang kadalagaan naton kadalagaan sang Ilonggo, amo ginaya matuod. Ang gina-develop naton sa board money ang relasyon bala sa pumuluyo. Sang nangaluyag kita sa ila na magluyag ta magserbisyo, ginatagang kita sa pagsalig. Ina na pagsalig nagbunga man. Ina na gina-develop naton subong isa trust and confidence ang pumuluyo sa syudad sang Iloilo sa aton na pagserbisyo. So amo man na ginalagaan ko subong ang relasyon na naging-develop naton sa akong pag-umpisa. Inita ni madala kag magabungagid sang kaayuhan para sa uliman makilala nila ang akong kabataan. Makambal man sila na pareho sang akong ginabatsag bila maglibot-libot ko Sir Manny. Kung makadto ko sa mga barangay, ngambal sila kamayo gid kay Ruding Ganson, kay Anay Mayor, kay Anay Senador, ikaw na apo tingwaan mo gid. So amo na ang akong goal na ma-develop ang relasyon ko sa akong panerbisyo para sa uli ang kabataan ko, whether they come back as a OFW or they come back here magbisita lang or magbakasyon or maybe sa uli kagong inyo pagsalig sa ila ara mang gigyapon basi magserbisyo man. Ang importante ang ila mabatian sa pumuluyo na ang Ganson nagserbisyo kag nagdedikar gid para sa pumuluyo kag sa katahom sa syudad sang Iloilo. I see. So last question, no? Katapusan naton nga bangkot sa imo, no? Kay manti nagahilapit ng eleksyon, dali lang Mayo, siguro na mga 5 pa kabulan, kag tunga ang nabilin, no? Ate ano kadali naman lang sini, no? Dugay-dugay Niro na pagtapos na, dugay-dugay Mayo 12 na, no? Kamusta ang imo paglibot diri sa syudad sang Iloilo, kagawad? I think siyempre as the time comes closer no sa pagpapili ay saka pagid ang energy naton. Kaya mo ginigimbilin sang ako na lolo sa akon Sir Manny na ang imo pagserbisyo kag imo pang kampanya wala na gauntad. Every day should be a campaign day. You should always be mindful na ang imo ginahimo ginalantaw sang syudad kag ginalantaw nila kung ano ang mga kayuhan na imo mauhimo kag maubra pa. So again for me I see to it na every day is campaign day. So I come and I wake up very busy and try to help as much. No, amo na ako na mindset per me. So sa atong paglibot-libot, nakakalipay kita na ang pagbaton sa Timuswag sa akon mga kaupod sa council na papili liwat, tagang akon man mga baguhan man na kaupod subong na hindi naman bago sa serbisyo pero very pwede man sila na
makaserbisyo liwat kag makabalik gid kay kinahanglan man naton sila. So pasalamatan gid namo ng kabaranggayan sa syudad sa Iloilo sa ila pagbaton kag pagsuporta kag ila gid nakilala kung ano ang serbisyo na tatak uswag. Insakto nang imo ni kagawad dira kita sa imo nga everyday sa kapinday, no? Buti nga nun sina nga hindi lang ya sa tion sang kampanyanay nga desidido ikaw nga magbulig sa mga tawo. May kampanya makunwala, kinahanglan ara ikaw sa pagserbisyo sa mga pumuluyo, kagawad. Yes, sir. Amo ginayang aton subong kay when you think of that kind of mindset, no, kung amo na ang pangabuhi mo na hara ka na sa public service, wala na kita adlaw na para lang na time out. Amo ginatimbili ni lolo ko pag sulod mo politika, wala time out. So hindi niya pareho siya sa gira na hindi kaya ka time out, umuubusan na bala mo. So you should be ready each day. Recharge ka kag na always come back stronger. So amo na ang ato na mindset. That's why kung palapit na ang pagpili ay gagadugangan bagid excited naton. So amo na ang ato na ging buyan na promisa, amo man na ang ato na dapat na tutukan gid na palabot gid kag mabatsagan sa pumuluyo. Okay. Daway naman ta bang coach mo kagawad, no? Thank you gid, no? Taga-anta ka 1 minute, basig may tugon ka pa sa mga kauturan naton diri syudad sa Iloilo. Yes, of course. Siyempre, although gambal kita na everyday is campaign day, no? Pero hindi ato pagkalimtan, siyempre, na ang oras, ang tiyempo sang Pasko, hindi nato pagkalimtan, pirmi, ang aton pamilya, ang obligasyon naton. So, sa mga pinalangga ng mga Ilonggo, nagapamati dira, sa subong na tiyempo sang Pasko, let's just be happy and kung mayara man na gamay na problema, challenges na sa pangabuhi. So mabuligan naton, mangitaan naton sang tiyempo. So kita lang palabot sa tanan na panimalay diri sa syudad ng Iloilo na mag-happy man ang ila Christmas, kagkabay pa ang ila na year 2025 will be fruitful and also stronger pagit. Okay, salamat gid kagawad Rodolph Ganson. Thank you, Sir Manny. Okay, inyo nabatihan mga kabiyanan si kagawad Rodolph Ganson, no? Ang isa ka kandidato sang Team Uswag sa idalom ni Daira sa Triñas bilang mayor kag vice mayor Jeffrey Ganson, mga kabiyanan. Ang iban pagid nga mga kandidato, mga kabiyanan, isa-isahon tani sila kada Lunes nga adlaw diri sa aton sini palatuntunan sa piyak yang bahin, mga kabiyanan. Sa aton naging pahayag kaina nagapanawagan na si Mayor Jerry Triñas sa DPWH nga tapuson na ni. Sa ano yung patapuson ni DPWH, kauluyaw ay kamumuya sa tawos ni nga ginsiguran nyo pa ini sang 2019. Amo na yung pinakabalawig nga flyover, mga kabiyanan, sa bilog nga kalibutan siguro. Kag amo na yung pinakamahal nga flyover, mga kabiyanan, nga sa subong way tapos. Billion of pesos of taxpayers money, people's money, mga kabiyanan, ang nagasto sining sinking flyover. Kagin kayo, ginliwat, sulit-sulit, liwat-liwat. Amo na ang natabo dira sa flyover, mga kabiyanan. Kagduha na ka consultants ang na-hire dira, hasta subong wala pa matapos kagway pambali. Kung ano ang solusyon sini. Asip nga daw islag balo kung ano pag-imuon nila. Hambal kamo DPWH kung hindi kamo kasarang sina mag-obra. Hindi nyo pag-usikan ang kwarta sang tawo, mga kabiyanan. Bala nyo man na kadamo subong sa mga tawo nga nagabalatian, hindi makasarang mabakal sang bulong kung tani mabuhi pa. O garing kay manti, kaya na kwarta, kaya sila bakal sang bulong, nagkakalamatayin lang pila ka mga kauturan naton, katop lang mo sa mga government hospital,
kadto mo sa Benito Hospital, kadto mo sa Western Visayas Medical Center, kaluloy ang mga tao da, ang nagapakonsultada, kang mga pasyente, ang nagapakonsultada, aga para na sila da, nagaginutok ka, ang iba ba ay pagkapamahaw, ay pagkapanyaga, para lang makapakonsulta, makapadoktor, sang libre mga kabiyanan. Damo sang mga kauturan naton, wala sila kwarta. Hindi sila makasarang mga kabiyanan, magpa-eskwela sang ilang mga kabataan. Hindi sila magpa-eskwela sang ilang mga kabataan. Kag-ari karon ang DPWH nga ginausikan nyo ang kwarta sang tawo, kwarta sang pumuluyo, buwis sang tawo mga kabiyanan. Kung tani, nami na kung tani ining syudad sang kag probinsya sang Iloilo, kung nami man ang pag-ubra, sa sining flyover, nalipay na kung tani ang taga-syudad kag probinsya sang Iloilo, kay may ara na kita nga flyover mga kabiyanan, matalunsay na ang biyahe. Pasulod pagwa, diri sa syudad sang Iloilo, ang daloy o kon ang lakat sang negosyo diri syudad mga kabiyanan kag probinsya, manami na kung tani. Kay damo tawo. Ano ba lagi na sa negosyo? Kinanda mo tawo? Sino ba bakal sa negosyo mo? Paano ka makabinta sa nakukway tawo? Kinananda mo tawo, gid. Nantoan nyo lang mga lugar na, mga banwa, nga gamay lang populasyon nila. Ano na patyan nga klase sang lugar mga kabiyanan. Kaya man di gamay tawo, kung gamay ang tawo, gamay man ang income. Sang isa ka lugar. Nantoan nyo lang din sa syudad sa Iloilo. Kay damo tao de. Sa Manila, Metro Manila mga kabiyanan. Manggaranon ng Metro Manila sa inatawag nga buwis mga kabiyanan. Kay man ti damo tao to, damo man ang negosyo. Tiyan mo man ang syudad sa Iloilo, ang General Fund karon mga kabiyanan kaya porbahan sa syudad sa Iloilo, 4.3 million pesos. Comparar mo last year, nagtaas-taas ini mga kabiyanan. Inabangon mga kabiyanan sang mataas nga sukot sang buwis, mataas nga kita sang buwis mga kabiyanan. Ang koleksyon sang buwis, diri syudad sang Iloilo, damo sa mga kolekta sang buwis diri syudad sang Iloilo, kung damo ang kolekta sang buwis mga kabiyanan, taas man ang budget. Kung damo ang negosyo, dako man ang income sang isa ka lugar kung isa ka syudad mga kabiyanan. Tipo sinyo, flyover, paano kita magpadamo pagid sang tawo pagid? Kay man ti maging competent kamo. Tinuntong ang klase pang obra, manumaliya nga pag-obra, incompetent ang pila ka mga tao mga kabiyanan sang DPWH. Hindi ka mo mahuya sini DPWH sa mga tao nga dugay na nga nagareklamo. Sa sining tinuntong yung pag-obra sang flyover, bangod sini si Mayor Triñas nagapanawagan na sa DPWH nga dasigon kag tapuso na. Kabati ka mo? Nagabal na si Mayor Triñas nga tapuso na kag dasigon na tapos ang flyover dira sa Barangay Ungka. Kay ti kinanglanon na sa mga pumuluyo diri syudad sa Iloilo. Hindi lang sa syudad, kundi sa probinsya man sa Iloilo mga kabiyanan. Ini nga panawagan ni Mayor Triñas mga kabiyanan as chair sang Regional Development Council of Infrastructure Committee. Tinagapangabay ang alkalde diri syudad sa Iloilo sa DPWH to submit sang report kung hasta di na ang ilan na tapos kobra. Kay manti daw white kabalo ang pila ka mga kauturan ganin nato sa Mayor Triñas, white kabalo kung na-study na mo tapos sobrada kag kung saan nyo ina matapos. DPWH submit nga mo sa report sa kay Mayor Jerry Triñas. Inapangabay sa inyo nga submit nga mo sa report para mabalaan kung saan gini na matapos ang obra sa Ungka flyover mga kabiyanan. Kay kinahanglan na sa tawo sa province and city of Iloilo, nagademanda na nga sabton kag tapuson ang Ungka flyover, especially during this Christmas season, kay dugay-dugay na gid nga ulat
sa mga tawo sining ungka flyover mga kabayanan katalaka kag kailinet nagayad. Wala na ta sa nagakiko nga panahon diri sa ato sini panatutunan hambalan ta na dugang sa Huwebes nga adlaw mga kabayanan kag ining impeachment case ni Vice President Sara Duterte na madaligid kay mantika damo-damo sa mga tawo ang nakabenepisyo kuno sa konfidensyal pagkatapos ay mga ngalan to sa record sang kuanay sa opisina sang PSA. Ang balanta na mga kabayanan sa Huwebes nga adlaw kagadamo pagkikita sa mga balita dire kag issues nga pagambalan sa Lunes sa Martes nga Huwebes nga adlaw mga kabayanan. Ini ang inyong lagad si former board member Manny Galyar. Nagasiling madamong salamat sa inyong pagpamati. May dayad gid ngapon sa inyong tanan. I shall return. The preceding was an independently produced program. The opinions expressed by the commentator and his guests for the duration of the program are solely his own and not that of the station, its managers, or owners. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmer's Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmer's Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan ukon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for December 8 to 14, 2024. It's another great weekend sa Plazuela de Iloilo as the Rock Station Band is set to delight you sa ila great selection of songs sa concert at the plaza. Mangin inyo sa December 14, Sabado, umpisa alas 6 ng gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Christmas Edition Mags kag madamo pa nga iban ay igaparaffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Disyembre 15, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, let us petition before God nga dugangan niyang aton resolve to embrace His will ilabi na gid sa sining nga Yuletide season kag sa maabot nga mga inadlaw agud nga kalinong kag paghigugma amo magahari sa aton tanan. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kon pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masabi ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa iban nga anggulo agud makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahin na sang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo!
Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masami magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Himua nga mabungahon kag mapuslanon ang imo bakasyon sa panahon sang Paskwa. Yari ang pila ka mga bagay nga pwede mo mahimo agod mas masulit mo ang imo Christmas vacation o kon holiday break. Magtuon sa pagluto sang magkatuhay nga mga pagkaon. Magbulig sa ginikanan sa pagpreparar sa pagkaon kag tun-an kung paano ini ginaluto. Kung matutom ka sa pagtuon sa kusina, sigurado nga sa masunod nga Paskwa ikaw na ang mayor sa lamesa. Mag-set sang reunion sa imo mga kaabyanan o kun anay mga classmates. Talagsa na lang kamo magkitaay gani ingaliti ang okasyon sa Paskwa nga liwat kamo magkaupdanay. Hindi tanan nga banding madala lang sa imnanay. Mahimo kamo makaorganisa sang iban pa nga mga outdoor activities, kaangay sang hiking o kon paglagaw sa mga tourist spots nga malapit sa inyo lugar. Kung masarangan, mahimo man kamo mag-amutay kag magpatigayon sang gift-giving activities. Magbisita sa imo mga himata sa malayo nga talagsa mo na lang makita bangod sa kasakoon. Tion man ini, agod mapapag-on pa ang inyo relasyon. I-develop pagid dugang ang imo talento kag iban pa nga mga interes, pinaagi sa paghatag sang tiempo sa pagtuon kag paghana sang imo kaugalingon. I-share ang imo talento kag iban pa nga kinaadman sa mga kabataan. Ang Christmas break ang isa ka maayo nga tion nga magiyahan ang mga kabataan palayo sa bisyo kag iban pa nga mga kalainan. Kung ikaw ang may talent sa pagsaot, pagkanta, pagtukar sang instrumento, pagpinta kag iban pa, tudloi sila. Mahimo mo man sila nga matudloan sa mga hilikoton sa sulod sang balay nga masarangan nila agod makatuon sila nga magtungod sang responsibilidad sa ulihi. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas kag #1 radio network in the country. Basta Radio Bombo! Ang pinakadumaan na nga international business organization sa Pilipinas, amo ang Iloilo International Chamber of Commerce nga gintukod sang Ilonggo nga si Don Esteban de la Rama sadtong 1924. Si de la Rama nagserbi nga general sang panahon sang Philippine Revolution kag nangin senador sang pungsod halin sang 1941 tubtob 1947. Sang 1923, gintukod ni de la Rama ang Panay Electric Company. Magluwas sa interes sa industriya sang kalamay kag kuryente, gintukod man sang ila kompanya ang De La Rama Steamship Company Incorporated sa Iloilo nga mo ang nagbiyahe sa Iloilo kag Negros. Ang duwa sini ka barko nga Don Esteban kag Don Isidro ang ginpasad pa sang Frederick Krupp Germania Shipyard sa Kiel sadtong 1939 kag gingamit bilang troop transport para sa US Armed Forces sa Pacific Theater sang World War II. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Sa sulod sang panimalay, gina-practice mo man bala ang good manners and right conduct, tanan nga miyembro sang pamilya ang nagakadapat nga respetuhon kag i-value, apang hindi lang mangin considerate sa family members kundi mangin sa mga bisita man sa balay.
Ihatag ang atensyon mo sa mga miyembro sang pamilya nga nagahambal kag magsabat nga may respeto. Magamit sang please, thank you, excuse me, kag sorry. Nagahatag ini sang respectful kag kind atmosphere sa sulod sang balay. I-acknowledge ang efforts ng family members sa paghimos man ina sang pagkaon, pagpanglaba o kung paghugas sang kinanan o kung paghatag man sang emotional support. Mas maayo kag mamag-an pagid ang ulobrahon sa balay kung nagabuligay ang tanan. Kinahanglan nga may kontribusyon ang kada miyembro sang pamilya. Halungan ang imo mga gamit, ipabilin nga matinlo ang kwarto, ang banyo kag mangin organisado sa imo personal nga pagkabutang. Respetuhon ang privacy kag boundaries sang isa kag isa. Magpanuktok sa pertahan antes magsulod sa kwarto sang iban. Hangpon nga kada miyembro sang pamilya ang nagakinahanglan naman sang oras sa ila kaugalingon para makarelax sa trabaho o kun personal moments. Kung mayara ikaw sang abyan o kun bisita nga makadto sa inyo balay, siguraduhon nga nakahibalo sila sang mga rules kaangay sa kung diin ibutang ang sapatos, diin mapungko o kun anuman nga mga polisiya nga ginasunod sang inyo pamilya. Maghatag sang oras nga ma-express ang imo love kag appreciation sa miyembro sang pamilya. Simple gestures kaangay sang pagsilinga, I love you, pagkupo kag pagkumusta ang makapamag-an sang balatsyago na sang imo nanay, tatay, ukon utod. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Sikyaron nga walay ni sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, isla nini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agud mapalong inigilayon. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat nga magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tagipusoon. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Good afternoon sa inyo tanan mga kabombo. This is Tita Regine. Welcome back to sa kahapon lamang program on a beautiful Monday, December 9, 2024. How many days before Christmas? Let's check. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. Mga kabombo, 16 days before Christmas, next Monday, umpisa na sang simbang gabi. Diri kita sa Sininga Helpline para sa pagdulong na naman sa inyo another set of beautiful stories. Diri sa kahapon lamang program, and for your own stories dira, pwede pagid nga makapadala sa inyong mga istorya. Namiss ko na ang iban dira, ha?
Kumusta naman ka mo? The last time yung nag-write ka mo, it's been a long time. Basi kung pwede naman maka-write again. And especially sa mga wala pag naka-write, when are you going to share your beautiful stories? There, i-share your beautiful stories. I-email sa bombo_iloilo at bomboradio.info. Pwede nga masulat and then ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Ari na ito ni ambahanon for you this afternoon from Janiel and Dave Alvarado. I'd like to welcome you all with the song, Vows. Good afternoon. You are the star in my life. Don't fade, don't fade. Even in the darkest night, shine away, shine away. You mended my broken heart. I'm amazed, so amazed. You were there for me every single day till our time fades away. And now we hear exchanging vows and saying words of promises. I pray that even though we'll be old and gray, it would stay the same until the end. I'll say, and I love you until the morning back, and I will keep you, and you'll be safe forever, and I hold you in my loving arms where you belong. I'll forever thank my God for having you. You're an angel in disguise. I can say, I can say. And when I look into your eyes, you take my breath away. And I promise to this day that no one can take you away. And I'll never regret the day when I went and asked your name. And now we're here exchanging vows and saying words of promises. I pray that even though we'll be old and gray, we'd stay the same until the end. I'll say, I love you to the moon and back, and I will keep you. You'll be safe forever, and I'll hold you in my loving arms where you belong. I'll forever thank my God for having you. And I love you to the moon and back, and I will keep you, and you'll be safe forever, and I'll hold you in my loving arms where you belong. I'll forever thank my God for having you.
48 minutes after 2 o'clock, Janiel and Dave Alvarado sa mga in love and dali na lang nga mag-in love bago mag-end ang year 2024. May umuusbong na ba? Kabay pa ha? Vows para sa inyo. Oras naton 2:38 sa hapon. May gamay diri nga pagpabatsyag sa aton si Mia sa Spokane, Washington, USA. Hi, Tita Regine. Nabatian ko ang imong greetings sa radyo. Salamat, Gid. Maayong hapon, Gid, sa tanan nga mga nagapamati sa KLP. Maayo. Maayo kay nag-time change kami sang fall. Kaya medyo maaga-aga pa ang imong program. Kag makapamati pa ako bago ako magtulog. Nalingaw gid ako pamati isang imong program. Nahamot ako sa mga istorya sa mga avid listeners mo, Lolo Dencio. Kabay pa nga, ayos ka lang da. Tita Regine, tugnaw nakaayos sa Spokane. Madanlog pa kay frozen ang temperatura. Maswerte ka mo daw sa Pilipinas kay init permi. Pag makita mo sa gwa ang mga pine trees, puti. The winter land na. Ang white Christmas nga gina-wish ang kadamuan, nag-abot na. Usually, may snow na kami, pero daw once lang nag-snow. Sa mga higher places, nagabukas na ang mga ski areas. Sa ibang lugar sa Amerika, damol na ang snow. Diri sa amon sa Spokane, mild lang sa subong. Kanami, paghahulog ang snow, tugnaw sa gwa, pero init. Pero sa sulod sang balay, mainit. Pag mag 32 degrees na or warmer, gatunaw naman ina ang snow. Kanami, pag mag-snow habang gatulog ka, tapos pag mata mo sa aga, puti sa sagwa. Busa ka namin, nag-imagine mo, no? Nami, pagid, kung wala pa matandog. Nami, guro, maghimo halo-halo ay. So, amo lang ining madumduman ko for now. Tita Regine, Merry Christmas kids sa tanan sa inyong nagapamati sa KLP from Mia sa Spokane, Washington, USA. Waka namin lang gid, Mia, sana all, no? Kami nga mga gina-dream pa lang namon ay na, ikaw ya, you're living the dream already. Dira sa may Spokane. Baka namin ituod, no? Imagine nun, mulang pagbugtaw mo sa aga, everything is so white Christmas. Ara na, no? All areas filled some snow. So enjoy the snow, enjoy the Christmas season, and enjoy ang pagpamati mo diri sa KLP. And once in a while, sige, share lang ha, kung ano man ang mga nagkakalatabo dira sa mga tao dira kag sa imo man nga kabuhi. Thank you, Gid. Mia, sang Spokane, Washington, USA. Diretsahan natin diri ang sulat ni 14 sa nguton, Dearest Tita Regine. Mga 17 years na subong nga nabulag ang bana ko, kag duhagid ka mga mata. Wala gid ako sang sarang isagud sa iya, kay wala man ako sang obra. Pero diri sa amon lugar, kinaandan na nga kun may mapatay, nagapangita sila sang sarang masuhulan para mga di. Amo ini ang kahigayunan ko nga makakita sang kwarta. Mantita, sa ulado ko ang mabanhaw tita nga pala nga dion. Kung ako ang ilakuhaon, ti mayo man, pero kung paryente ni banahon, wala ako gapasuhol. Natabuan sadto nga napatay ang tiyo ni banahon. Naghambal siya nga himuon ko ang tanan nga masarangan ko, kay amo na lang ini ang katapusan nila nga tiyo. Utod ni ugangan bayi,
nga dugay naman nga napatay. Halin sa pagpamuni sang halayaan sang patay, pagpangortina, ako pa cage deal, mga lamesa, mga silya, kaldero, kawa, mga pinggan, baso, kutsara, hasta pa nga di ako. Ako lang. Halin sa pag-abot sang bangkay ni Tatay Pidong, ang ilalang hinablos nga maestra ang nagdugok, hasta nalubong. Ang iya bata nga si Burning, kag ako lang ang nagsustener sang pangadi. Nagdugok lang sila sang paglubong, tapos wala na. Ang pangadi, laban-laban sa gabi. May tiyempo nga ginapadulong ako sa tricycle. Kung kisa, ga-commute lang ako. Malayo pa ang amon sa sunod pa nga barangay, kag may umapa. Kung wala sa lakyan, lakat lang Sa sulod sa mga duha ka bulan, ginantos ko gid. Gani, may mga gabi nga gasandig lang ako, nagakatulugan ako sa sobrang kakapoy. Isa kahapon, mga alas 4, ginpukaw ako sang isa ka babayi. Gunuyog niya ang wala ko nga tuhod. Dungan sa paghambal, bal niya, tindog. Muna nga bal niya sa akon. So, dayon ko man tindog, nagbugtaw ako, dayon ko tindog. Nabilin pa siya nga gakatin-katin sa akon nga atubang. Nagatulok lang ako, nga nagapalibog. Sino siya man? Malaba ang bayo niya nga puti, kag puffs ang iya nga long sleeves. Nagakalo sang puti, nga may gamay nga paljas sa palibot, kag puros puti. Nauna ako sa pagtindog, sunod naman siya, ugaling wala ko makita ang iya namong, kaya nagaduko pa siya. Pagtindog na, dayon naliso, kag maglakat, panaog. Tita Reg, nagabusong siya, kag dako na ang iya nga tiyan. Nagasunod man ako sa iya, nga nagapalibog, kung sino siya. Pag-abot sa may hagdan, nanaog man siya. 5 man lang kahalintang ang amon hagdan. Pag-abot niya sa lupa, gulpi lang na dula. Ginpamangkot ko si Banahon, kung nakita niya nga nag-agi ang isa ka babayi nga nakaputi, kag nagabusong. Wala man kuno, kay nagapungko man lang siya. Kag kun may mag-agi, makita niya gid. Sus, Tita Reg. Nagapalanindog ang balahibo ko. Ilabi na gid pagsiling nila. Nga maayo, wala kagid magsabat nga huo pag-agad niya sa imo. Tani, tapos ka na. So, hasta na lang diri ang akong nga sulat. Madamo pa nisang mga kasugpon. Kita ko gid man to, no? May mga part 1, part 2, part 3, part 4, part 5. Ang ining sulat sa ato ni 14 sang uton. So, thank you very much, Gid. Sugpunan ta lang, ha? Ang iya nga istorya. For the meantime, sa iya nga part 1, hasta lang siya di. So, salamat, Gid. Ba, mayo lang gid tuod. No, ano to man? Damgo to? Or tuod gid to? Kung kaisa bala, no? Kung sa kakapoy naton, sometimes di nataka ka-decipher, di na maintindihan kung ano to man, tuod din man to, or nagdamgo lang kita. Well, anyway, mayo gid, kay tihambal nila, no? Mayo kay way ka nagupod pag-agad niya sa imo. Tani tapos ka na. Anong bot nila silingon? Anyway, thank you so much sa imo, ha? 14 sang uton for this part 1 of your story. Alas 2:47 ang ato nga oras, mga kabombo, magapanubalik ang KLP pagkatapos ng pila ka mga importante nga mga pahibalo. Nagalibogid bala ang imo ulo kung manog tapos na ang bulan o kung basta due date mo na, nagapahanumdumgid ang financial experts nga dapat bayaran mo sa husto nga tion ang imo nga utang, bangod maalam ini nga paagi sa paggastos ang imo kwarta kag may maayo pa nga mga benepisyo. Halimbawa, malikawan ang late fees kag maprioridad ang importante nga mga galastuhan. Dumdumaman nga ang on-time payment history ang makatibong man o kung makapamaayo gid sa imo nga credit score kag mapa-improve ang interest rates. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom.
sa pagprepara sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang, ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefits sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Sa eskwelahan, ang pag-practice ng good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss ang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kun may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang, ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro sang inyo nga lesson. Likawan ang cheating. Masami nga kompletohon ang assignments kag test nga wala nagapangopya sa hinimuan sang iban. Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa gwa sang inyong nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemtar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo, alas 2:52 ang aton nga oras. Si Lolo Dencio, wow, better na gid, no? Kaya nakadagon-dagon na siya to give this letter diri sa Bombo Radio. So we have this story from Lolo Dencio. Dear Inday Regine. Mayong hapon lang sa imo, kag sa tanan nga tagpalamati, isang sini nga programa, kahapon lamang. Inday Regine, gapamati ako sang pag-isip sang adlaw sa Paskwa.
Ako naman gaisip ako kung pila pa katuig ang tener ko sa kalibutan. Kada aga, gapangamuyo ako sa aton Diyos nga amay, nga tagaan pa ako sang kusog. Ida Regine, paagi ko na lang sa imo programa ang akon problema, kay galibog ang ulo ko, kay wala ako pangayuan sang opinyon sang akon nga ginabatsyag. Sa subong, ako na ang gabutang kagapailis sang akon nga catheter. So nagligad nga adlaw, nagpa-laboratory ako, alas 6 ang aga, dito na ako, kay kinahanglan, wala ka pa kapamahaw. Bale, duhagid ka vial sang dugo ang ginkuha sa akon. Sa pagkatapos ko na, doon nagpalang luya ako. Nakibot ako nga ang balayran ko, 2,800 pesos. Ti ang dala ko nga kwarta, 2,500. Ginhulam ko pa sa lending. Nagpakitluoy ako sa nurse nga paayuon ako. Siling ko, wala na ako pamasahe sa jeep pa uli. Ti salamat inday, ginbinlan ako 50 pesos. Naglibog ang ulo ko kag ang plete sa taxi, 75 pesos. Tibisan ka palang luya ako, nag-jeep na lang ako. Sa kaluoy sang Diyos, nakalambot ako sa balay. Pag-abot ko sa balay, nangayo ako pamahaw sa manghod ko. Ang ginatag niya, bahaw nga kanon kag isa ka itlog nga linaga. Nagdugang ang palangurog sang lawas ko. Nagtindog ako kag magkadto sa karenderya. Maayo, may luto pa sila nga nabilin. Ari pa, Inday Regine, may eksperyensya pagid ako, kay ginkulang na ako sa akon budget sa inugbakal sa akon maintenance kag catheter. May nagtudlo sa akon nga mangayo ako sa malasakit sa Western. Alas 5 sang aga, namahaw na ako, kag siling nila, aga pa ako para makakuha sang manubo nga number. Nagtaksi pa ako kay madalo mang ulan. Pag-abot ko sa hospital, alas 6 ang aga, pagpanaog ko sa taxi, nakibot ako, kadamo na sang tawo, siguro linibo na. Sa pensar ko, amugali ini, tani mapauli na lang ako. Galing sa pensar ko, diri, tilawan ko man magpagutok. So nagpulupamangkot ako anay. Nagkuha ako sang pormas kag sulatan. Naglingas ako. May nagsiling, tay, didto kapila sa katapusan sa likod. Naglakat ako. Maayo gintawag ako sang security guard. Hambal niya, tay, diri ka linya. May nagreklamo nga iban, nga bag-o lang ginpauna pa. Kinagsabat ang security guard, senior citizen na siya, kanigabaston gani ho. So sa laktod, nakakuha ako sang number. Pero, number 18. Gintanaw anay ang akong BP kag temperature. Kag gintudlo ako sa OPD section. Siling nila, dira mo hulaton kay tawagon ka lang. Nalawagan ang number ko, alas 10 ang udto. Kataas pa sang hagdan nga sa kaon ko. Sang sa ibabaw na ako, ginalalayan ako sang ila staff kag magsiling. Tay, pungko anay, sabat ko, sa diin ako mapungko sa salog, kay wala man pulungkuan. Ginpasulod na lang ako sa OPD room. Siling sang staff, hulaton ko nga malawag ang number ko. Abaw, Inday Regine, abi ko anay, gamay ang pasyente. Tama man kadamo. Halos mapatakod sang catheter. Nalawagan ang number ko, alas 12 ang ugto. Gabagrong na ang dulunggan ko. Ginpamangkot ako sang doktor. Ano, mapailis ka man sang imong catheter? Sabat ko, hindi dok, mamangkot ako tani kung pila ang budget kung magpa-opera. Namangkot ang doktor kung mapa-opera ako, tidiin ang result mo kag ultrasound kag x-ray. Sabat ko, wala dok. Sa ospital nga ginpabulngan mo, kuwaon mo ang result. Ay dok, mabayad pa ako 250 sa imo. Ato pabayron ka paliwat? Ambot dok, kay amo na kuno ang patakaran nila. Tiari pa, ultrasound, kaliwat kag pagpa-x-ray, gintagaan ako request. Tani madiretso na ako sa ultrasound, galing nagutom na gid ako.
So nagwa ako sa pagpanyaga. Tapos panyaga, nagbalik para mag-ultrasound, kag pa-x-ray. Kadamo man sa nagalinya, hulat sang ilang number. Nagulat ako nga lawago ng ako number. Kaya daw ka boring, nagmarites ako sa tupad ko nga lalaki. Man ka edad ko, tigin pamangkot ko siya, kung tagadiin siya, sabat niya, sa isla sang Palawan. Sabat ko, abaw, kalayo ba? Ano la ospital sa Palawan? Ang ba niya may ara, tama kalayo sa amon, mas malapit kami sa Antique. Ti subong, kay daw may bagyo, way ka nahadlok sa balod, mangkot ko. Sabat niya, naanad na kami, amuina ang pangabuhian namon. Mga duha na kami diri kaadlaw. Diri kami gatulog. Nauntat ang amon istorya sang lawagon ng iyang number. May isa ka babaye, kipamangkot ko siya kung ang ipakonsulta niya, kung ano ang ipakonsulta niya. Sabat niya, ang iya suso may cancer. Sabat ko, kadelikado nga sakit ina. Sa diin pa kamuga pa uli. Sabat niya, sa Romblon. Abaw, mas malayo pag itang imo lugar. So, ginlawag ang number ko, nauntat ang istorya namon. Mga alas 3 matapos ang ultrasound kag x-ray. Nagpauli ako. Punto alas 3 ang aton nga oras, no, di tigid matapos subong how ang sulatirin ni Lolo Dencio sa aton. But ka, very interesting sini, no? May kasugpon pa, way ta natapos, kay way nakita sang oras. Pero buwas, sugpunan tagid, no? Kita puso na sulatiri sa aton ni Lolo Dencio, kung paano nga by his own, ha? Siya lang yung isa, Lolo, dapat kung gagwa ka, especially nga, mapacheck up ka, mapila-pila ka, to dapat may upod ka, lo. Anyway, natawan ta, ha? How this story ends. So, ini nga particular nga ginashare diri sa aton ni Lolo Dencio. Mga kabombo, sa inyo may istorya dira sa liwat, paligid nga ma-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Pwede man nga isulat, kag ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Magasunod na ang mga dramas nga inyo gid gina-look forward every afternoon after sa KLP, Tuyang Ermitaña, Provincial Jail, and Dear Diary. See you again tomorrow. Maraming salamat sa inyo. Sa gihapon, ininyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.